Eg eiti Hilda Viderø, og eg arbeiði við felagsskapinum Miriam, Kvinnuíverksetan. Og eg havi vitjan úr Kenya, og tað er Tórunn Helgadóttir frá Íslandi, og maður hennara Samuel Luciro. Og tey koma greiða frá arbeiðinum í Kenya. Tey hava nógv upp á hjarta, so tað verða tvær sendingar. Og so at eg vóni, at tit fara at hyggja og fáa, og taka stundir til at lurta eftir, hvat tað er fyri arbeiði, sum tey gera í Kenya, millum børn í Nairobi og uppi í Masailand, og eisini hvat ið tey hava upp á hjarta. I'm just gonna say hi, Faroe Islands. I am Thorunn and this is Sami. We are husband and wife. Hey, eg skal bara heilsa tykkum í Føroyum. Eg eiti Tórunn og hetta er Sami. Vit eru gift. Okay, we are so happy to be here. I'm from Iceland. This is our first time to be in the Faroe Islands and we love it. It's beautiful. We love being here. Og eg eri ordiliga glað fyri at kunna siga, at tað er deiligt at sleppa at vera her í Føroyum. Tað er fyrstu ferð, vit eru her. Eg eri úr Íslandi. Her er vakurt. Deiligt at sleppa at vera millum tykkum. And as an Icelander, I am so happy that Faroe Island exists as our neighbors and cousins. Og sum íslendari, so eri eg øgiliga glað fyri, at Føroyar er til, bæði sum okkara grannar og sum okkara systkinabørn. Yes. Okay, so we are here because I think we are about to talk about our work that we are doing in Kenya. Ja. Tað, sum vit gera her í dag, er, at vit fara at fortelja tykkum eitt sindur um arbeiðið, sum vit gera í Kenya. So, Sami and I, we have been married for 13 years. Sami og eg hava verið gift í 13 ár. We met in Kenya. Vit hittust í Kenya. So when I was 40 years old, I decided to move to Kenya. So tá eg var blivin 40, so avgjørdi eg at flyta til Kenya. And I guess that's a decision that doesn't make any sense. Og tað er kanska ikki nakað, sum virkar at vera so skilagott, ella fyri tey flestu. Yeah. So what happened is this. I'm born in Reykjavik and grew up in Akureyri in Iceland. So tað, sum hendi, ella mín lívssøga er tann, at eg eri fødd í Reykjavík, men eg vaks upp í Akureyri í Íslandi. And I was a really, like, a troubled teenager, you could say that. Og kanska eg var ein av teimum teenagerunum, sum ikki var so, sum hevði nokk so óruddiligt lív. And I didn't finish my education. Eg var ein av teimum, sum ikki gjørdi meg lidnan við skúlan. I went from school to school. Skifti skúlar. So later on, I moved to Reykjavik in my young adulthood. Og tíðliga, tá eg var blivin vaksin, og tíðliga í mínum vaksnamannalívi, so flutti eg aftur til Reykjavíkar. And I kind of joined, like, a new age group. Og eg fór upp í ein sovorðna, like a self-help group. Ja, ein sovorðna new age bólk, sovorðna sum er sovorðin persónlig útvikling, ella sovorðin, ja. Ja. Og so we were also connected to America, like, some Americans were coming to Iceland, and so we created a life where we were, like, traveling the world and developing ourselves. So vit, í hesum her útviklingsprosessini, so komu vit eisini, vit sum hittust í Reykjavík, eisini við nøkrum fólkum úr Amerika, sum komu til Íslands, vit ferðaðust runt og royndu, tú veist, tað var sjálvútvikling av forskelligum slag. Become successful. Ja, tað er at koma víðari og eydnast í lívinum. Have money. Fáa pengar. And all that. Og alt tað har. So, okay, I was not really good at that in my 20s. I was not that successful. Og faktiskt var tað soleiðis, at sjálv eg, tað eydnaðist ikki øgiliga væl hjá mær gjøgnum tjúguni. So, okay, in my 30s, I succeeded somehow. I became more successful. I was working with, you know, film in Iceland, and I started a social center for handicapped people. Ja, so tá eg kom upp í tretivuni, so byrjaði tingini at flaska seg eitt sindur betri. Eg var við í filmsgerð, og eg byrjaði eisini eitt senter fyri fólk, sum hava tarn av ymiskum slag. So when, you know, after having struggled for many years, like, not being successful and then being successful, at some point I was like, "What's the point?" Ja, og so mín søga var, at gjøgnum tey fyrstu kanska 30 árini høvdu tingini ikki gingið so øgiliga væl, og nú, meðan eg var í 30-unum, so byrjaðu tingini at fungera. So kom eg eisini til eitt ella annað tíðspunkt í lívinum, so segði eg, ja, men hvat er so meiningin við øllum? Yeah. So I was 35, 36, and I actually wasn't married. I also had, like, some series of relationship. So mitt í 30-unum, eg var ikki gift, eg var í onkrum soleiðis alvorligum forholdum. Yeah. So then I was like, okay, I have some money. You know, I'd go and spend money to go on a holiday, or we went diving in Hawaii, or swimming with the dolphins in Florida, or something like that. Og eg var so komin nøkulunda fíggjarliga, so mitt í 30-unum, og eg gjørdi forskellig, ferðast, svomið við delfinum í Florida, ella dukka yvir í Hawaii, og gjørdi so sum. Yes. And then after doing that, you spend all this money on this, and then I come home and, like, okay, I'm just back here in Iceland. Yeah. Like, what is this, like, if I'm developing myself, what is this going to lead to? Is it only gonna lead to a life where I'm just pleasing myself and there's no result? Ja. Og eg kom til hendan her tankan, at her, at eg fór í hesi støðini og brúkti ein rúgvu av pengum, og so var eg aftur í Íslandi, og so sigi eg við meg sjálvan, ja, men hvat er meiningin við hesum? Skal eg so bara, er tað bara so, at eg skal útvikla meg, og eg skal koma longur og longur í lívinum, men hvat er tað veruliga? Hvat gevur hetta í longdini? So then there was a point in the Bible. You shall know them by their fruits. Og so kom vit til at her, og eg visti at Bíblian sigur at her, at av ávøksti teirra skalt tú kenna tey. So Jesus talks about the good tree. There are beautiful trees, but these trees don't bear fruits. Ja. Jesus tosar um træið, ella tað góða træið. Tað eru vøkur trø til, men tað ber ongan ávøkst. Yes. So my life was this beautiful tree, it was a pretty tree, but I didn't feel that, like, other people were so much benefiting from my pretty tree. So mín kensla var tann, at tað gott vera, at nú mítt træ er blivið stórt og vakurt, men tað er ikki eitt træ, sum gevur øðrum nakað. Eingin annar fekk nakað burtur úr tí, sum eg hevði útviklað meg til. So I became depressed. So tað, sum hetta hevði ávirkað í mínum lívi, var, at eg fekk tunglyndi. I felt like, okay, this is going nowhere. So I had to really start searching inwards, and I decided that I wanted to kind of change my life, and I wanted to start living a life where I'd be having a meaning, where I'd be doing something in my life which would have meaning to other people. Ja. Og eg kom til eitt stað í lívinum, har sum eg sigi við meg sjálvan, at eg ynski mær eitt lív, sum eisini ikki bara gevur meining fyri meg sjálvan, men eisini sum gevur meining fyri onnur. So the first thing I did, I decided to sponsor a child. So tað fyrsta, sum eg gjørdi, tað var, at eg fór at sponsorera eitt barn, sum hevði tað verri enn børnini í Íslandi. Then I decided to use the same money that I'd use on a holiday to fund myself to go on behalf of organizations, to go and film what organizations are doing. There was an organization in Iceland who was helping children. Ja. So I volunteered. So tað næsta, sum eg gjørdi, tað var, at eg setti mær fyri, at líka so nógv sum eg brúkti upp á meg sjálvan at ferðast fyri, líka nógvar pengar skuldi eg brúka til at gera vælgerandi arbeiði. Til dømis, nú arbeiddi eg innan fyri filmsídnaðin, at eg skuldi stuðla ella í hjálpararbeiði fara og taka okkurt upp fyri vælgerandi endamál. Yeah, so I went to India. My first trip was to India, and I filmed a project in India. So tað fyrsta, sum eg gjørdi, tað var at fara til India, og har tók eg so upp og gjørdi ein film fyri eitt prosjekt, sum var í India, eitt vælgerandi prosjekt. And then I became very passionate about when I saw how children were living in the world and the pain and the poverty that so many people had to undergo. I became very passionate about helping. Og sum hetta her opnaðist fyri mær, at eg sá, hvussu nógv børn í heiminum líða, so bleiv hetta her ordiliga eitt hjartamál fyri mær, og eg fór inn í eitt arbeiði við fullum huga. Because all I had been doing was just staying in fancy hotel and working for myself. Tí tað, sum eg hevði gjørt, var í veruleikanum bara at búð í einum lekkrum hotelli og arbeitt fyri meg sjálvan. Yeah. So I just, I never wanted to stay in a fancy hotel again, and I just decided to devote myself to helping kids. So tað, sum eg avgjørdi, tað var at gevast við sovorðnum luksuslívinum Og at fara fult og heilt inn í hetta her, at hjálpa líðandi og treingjandi børnum. So I was going all over Iceland. I volunteered now to go and promote for people to sponsor children. So tað, sum eg byrjaði at gera, tað var at ferðast runt í Íslandi og fáa onnur fólk at taka lut í hesum her, at sponsorera børn í triðja heiminum. So then I met someone from Kenya. There was a young man who came from Kenya and he was on an exchange program. Ja, og tað, sum so hendi, var, at eg hitti ein ungan mann úr Kenya. Hann var í Íslandi í einum sovorðnum, tú veitst, ein sovorðnum umbýtis- ella skiftisnæmingur av onkrum slag. And then he told me, like, "Why don't you, like, why don't you come to Nairobi? There's so much, like, I see what you're doing. There's so much need in Nairobi." Og hesin her maðurin úr Kenya, hann sigur, "Eg síggi, hvat tú gert her í Íslandi, men vælsignaða, kom til Nairobi. Har er so óendaligur tørvur." So at this point, I'm 40 years old. So nú eri eg blivin 40 ára gomul. And I've left my former life and I'm really now going to church. Ja, og eg havi slept tí gamla lívinum eg livdi, og eg eri byrjað at ganga á møti. And I was happy again, and I was happy I had joined the church, and now I felt like there was a new life. I've left my old life behind, yeah, but I'm happy in Iceland now. Eg hevði tað gott, og eg føldi, at nú eg hevði slept mínum gamla lívi, var farin at ganga í kirkju, og eg føldi akkurát sum at nú vóru tingini, sum eg ynskti, at tey skuldu vera. And then I had planned, like, I'm gonna start a new life in Iceland, and I'm going to church, and then I'm going to meet a cute guy in the church in Iceland, and Og eg var komin, eg var komin har til, at eg tonkti, eg eri nú fara tingini at ganga akkurát sum eg ynski tað. Eg fari at møta einum fittum sjeiki í kirkju í Íslandi, og Oh, yes. So I actually started, I got a new flat at that time. So I decided, yeah, and plan now I'm going to date in the church and all that. Ja. So, eg fari at finna ein fittan mann í kirkjuni. And so then I said, "Okay, but in the meantime, let me take a quick trip to Kenya, and then I come back and I start all this new wonderful life in Iceland." Ja, og eg hugsaði mær sjálvan, eg geri nú, fari ein stuttan svipp til Kenya og bara hyggja meg eitt sindur um, og so komi eg aftur til hetta her lívið, sum eg droymi um, sum, tú veitst, møtigangari ella í kirkjuni her í Íslandi. Yeah. So in 2006, 1st of October, I went with this young man. Like, I had planned 1 month trip. So í 2006, so fór eg hesa her ferðina, sum eg ætlaði skuldi vera ein mánað, við hesum sama, við hesum unga manninum úr Kenya eg hitti. Yeah, so when I came to Kenya, it was a funny feeling for me because immediately I felt at home. Men tá eg so kom til Kenya, so var tað ein undarlig kensla, tí at eg føldi meg beinanvegin, sum eg var komin heim. So day two on my trip there, this young man, he took me to the slums, like the deepest slums and the biggest slums in Nairobi. Og annan dagin, sum eg var í Kenya, so tók hesin her ungi kenyaнаrin, sum eg hevði hitt, meg við til tað ringasta slummið í Nairobi. So I had seen poverty before. Well, I had been in India and Pakistan and all that. Eg hevði sæð fátækradømi fyrr. Eg hevði jú verið í India og í Pakistan. But when I came to the slums in Nairobi, I saw it was on another level. Men tá eg so kom inn í slummið í Nairobi, so sá eg, at tað var enn djúpri og ólukkuligari. So this young man, he had gathered some women and to meet me, some mothers from the slums to meet me and take me to their homes. Hesin ungi maðurin úr Kenya, hann hevði skipað soleiðis fyri, at eg kom at hitta nakrar ungar mammur, sum búðu har í slummunum, og tær bjóðaðu meg heim til teirra. So my first task in this trip was that I had decided that I'm gonna find 50 children that we are gonna sponsor to go to school. Ja, so tað fyrsta, sum eg setti mær fyri í sambandi við túrin, tað var, at eg fór at finna mær 50 børn, sum vit so kundu sponsorera, ella eg kundi syrgja fyri, blivu sponsoreraði og send í skúla. Yeah. So I just located a school and then I started visiting people in the slums, and we located children who were out of school, who were very poor, and we decided, we committed that we were going to pay school fees for these children. Fyrst so funnu vit ein skúla, og so fór eg runt, og so royndi eg at finna akkurát hesi 50 børnini, sum ikki sluppu at ganga í skúla, sum vóru øgiliga fátæk, og sum vit so kundu seta upp í eitt program, so tey kundu sponsorerast. So in this process, I also met some orphans. I met some kids that got attached to me, started following me around. Ja. Og meðan eg var í hesari prosessini at finna hesi børnini, so hitti eg eisini nøkur faðirleys og móðurleys ella børn, sum eingi foreldur eiga, og tað vóru nøkur børn, sum byrjaðu at ganga aftan á mær, meðan eg var har. So after the one month, I went back to Iceland and I went home to my new flat. So tá eg hevði verið í Kenya í ein mánað, so fór eg heim aftur til Íslands inn í mína nýggju lekkru íbúð. Then I sat in that new flat. I went to the church and all that, and everybody was like, it was wonderful. Ja. And then I sat in my new flat in the evening after the church. Og eg sat so í mínari nýggju íbúð, eg hevði verið í kirkju og fortalt og alt var so øgiliga deiligt. Og so sat eg aftur um kvøldið inni í íbúðini hjá mær. And then I just felt in myself like, really, what am I doing here anyway? What is this new life that I'm planning here in Iceland anyway? Og so kom hendan kenslan sterkt yvir meg, at hvat geri eg í veruleikanum? Hvat hevur tað, hvat fyri týdning hevur hetta her nýggja lívið í Íslandi, sum eg havi planlagt mær lív? There are no cute guys in the church anyway. Og faktiskt eru jú eingi sjakkaligir menn í samkomuni allíkavæl. So, but seriously, I sat there and I really felt like I felt inside myself that what I should do and what was meant for me was to go back to Kenya. Ja, nei, í veruleikanum, so var tað soleiðis, at eg fekk eina djúpa kenslu í mær, at tað sum var rætt av mær at gera, tað var at fara aftur til Kenya. Yeah. And start the project and do something. Og simpelthen at gera nakað við hendan trupulleikan, sum eg sá. Yeah. So I just decided then and there like that. And sometimes Icelanders, like, we are characteristic, we don't think far ahead. We get an idea and then we just go ahead and do it. Ja, og akkurát sum eg sat har, so vaks hetta her inni í mær, og tey siga um íslendarar, at teir eru øgiliga spontanir og ikki hugsa so øgiliga langt fram, fáa eitt hugskot, so fara teir bara eftir. Yeah, so I just, like, went and said, "Okay, I'm doing it." And I just booked a ticket. So eg, akkurát sum eg var har, so sigi eg við meg sjálvan, "Ja, men hetta er tað, eg geri." So eg bestilti mær eina billett. And like, one month later, I was back in Kenya. Og ein mánað seinni, so var eg longu aftur í Kenya. Yeah, so that was December 1st. Og hatta var so 1. desembur. In 2006. Í 2006. So, but when I came back, after I have come back, I was like, "Oh my God, what am I doing? What have I done? I don't know anything about what to do here." But, you know, I got panicked, like, when I first. Og so tá eg kom til Kenya aðru ferð, so sigi eg við meg sjálvan, eg hevði jú onga ætlan, og eg hevði jú einki, tað var, "Ma, hvat havi eg gjørt?" Tað, Yeah. But I just felt like I still have faith that I'm supposed to do this. Men allíkavæl, so hevði eg eina sovorðna vissu í mær sjálvan, eg trúgvi, hetta er tað, sum eg skal. So we just had a small house. I just rented a small house, very small house. And these two orphan girls that had been following me, I decided I'm going to foster them. Ja, so eg fekk eini smá hús, ella eg leigði mær eini lítil hús, og tvær av hesum gentunum, sum ikki áttu foreldur, sum høvdu gingið aftan á mær, eg avgjørdi, eg skal taka mær av teimum. Then one day I was, like, buying clothes for them. So ein dagin, sum eg var úti og keypti teimum klæðir at fara í. There was, like, I was just here for a few days, like, I'm new in Kenya. Og eg hevði jú bara verið í Kenya í nakrar fáar dagar, so eg visti ikki so øgiliga væl. A street boy walked up to me, and he was, like, this big. He looked as if he's 10, 11 years old. And he had, like, a skin disease, and he was dirty, and he was smelling, and he was asking me for money. So kom ein sovorðin 10, 11 ára gamal drongur, sum býr í gøtuni, og man sá gott, at hann hevði onkra húðsjúku, hann var skitin, og hann kom yvir til mín og spurdi, um hann kundi fáa pengar. And when I was looking at him, I had a feeling in myself, "Okay, I'm looking at this on the outside, but what is inside this child?" Ja, og meðan eg stóð yvir fyri honum, so sá eg, hvussu hann sá út útvortis, men eg hugsaði, men hvussu er innan í honum? And why is he there? Og hví býr hann á gøtuni? So I said, "Okay, I will get you some food." So eg sigi við hann, ja, eg skal geva tær at eta. But would you like to go to school? Men hvat sigur tú til at sleppa í skúla? The boy was like, "Yeah." Ja, sjálvandi vil eg tað, sigur drongurin. Sure, I wanna go to school. Hvussu skal eg sleppa í skúla? And then I told him, okay, I've just come here to Kenya and I don't have a school, but I'm planning to start something. Og eg sigi við hann, veitst hvat, eg eri akkurát flutt til Kenya. Eg havi ongan skúla, men eg ætli mær at skipa fyri. At fáa ein. So because this boy, he needed more than just, like, go to school. This boy needed a home and everything. Ja. So hesin her tørvurin hjá hesum dreinginum var nógv meira enn bara at sleppa í skúla. Hann hevur eisini brúk fyri einum heimi, hann hevur brúk fyri øllum. Yeah. So I said, okay, why don't I just come back to this corner here? Like, this was on a Monday, like, at 5 o'clock. Let's see. Why don't I just come back here one week from now on Monday at 5 o'clock, and then we'll see what I have organized. Og løtan sum eg hitti henda dreingin, hetta var mánadag klokkan 5, so eg sigi við hann, hvat við at tú kemur aftur her, sum vit hittast nú, næsta mánadag klokkan 5, so skulu vit vita, hvat eg havi funnið út av til ta tíð. So then I went home, and in the meantime, I was like, okay, if I'm gonna do this, I'm gonna have to do this seriously. I'm gonna have to look for a bigger house, and I have to, like, do something here. Ja, og so eg kom heim, og so sigi eg við meg sjálvan, hvis eg skal kasta meg út í hetta her, so skal tað gerast ordiligt, eg skal hava eitt størri hús, og eg skal vita hvat og hvussu vit gera. Yeah, so I went in the neighborhood. I found a bigger house for rent. I signed the contract. Eg fór og hugdi meg eitt sindur um í grannalagnum. Eg fann ein størri hús, og sum eg kundi leiga, og eg skrivaði undir upp á kontraktina. Yes. So that was on a Friday. Like, I've been there one week. So nú havi eg verið í Kenya í eina viku. Nú er tað fríggjadagur. On the Saturday, this young man that has brought me there is getting married in Kenya. Og dagin eftir, leygardag, so skal hesin ungi maðurin, sum eg hitti fyrstu ferð í Íslandi, giftast her í Kenya. Yeah, so I'm going to the wedding. I go to the wedding. So eg fari í brúdleyp. In this wedding, I meet Sami. Og í veitsluni, í brúdleypinum, hitti eg Sami. Yes. Okay, he will tell you, like, I didn't, like, get it immediately, but I don't know. He felt something when he saw me. I didn't see him, but immediately. But we met in the reception. Ja. Og hann fer sikkurt at fortelja seg sjálvur, men hann sigur, at tað hendi okkurt beinanvegin, tá vit sóust. Eg minnist ikki so væl, men eg tosaði við hann her til hesa her reseptiónina, aftan á brúdleyp, ella brúdleypinum. Yeah. So then, on the following Monday, I went back to the spot where I had met the boy. So á mánadagin aftaná, so fór eg at hitta henda dreingin, sum eg hevði avtalað, at vit skuldu hittast aftur vikuna seinni. So as I came there, the boy was standing on the corner. He was like, saw the car, he was, like, waving and very happy. So, sum eg møtti upp henda dagin, so stóð drongurin longu har á horninum, og eg kom har í bilinum, og hann vinkaði ordiliga glaður. And then he came to the car and he was like, "So, am I coming with you now? Are you taking me now?" Ja, so hann kom ímóti bilinum og sigur við meg, "Sleppi eg við tær nú? Altso, skal eg nú koma?" Yeah. And then I was like, "I guess so." Og eg, shortly, eg sigi bara, "Ja, sikkurt." And then he ran, and then he went and he picked a friend. Og so rann hann yvir eftir, og hann fór eftir einum dreingi afturat, ein vinmann. So then they came, and I was like, "Okay, I guess I'm taking the two." Ja, og sum teir báðir koma, so sigi eg, "Ok, fínasta slag, tit koma báðir heim við mær." And they were drunk. Teir vóru fullir. So we went, they were smelling. Teir luktaðu. So we went to a supermarket on the way. I bought a new set of clothes, at least, and some mattresses and blanket. So vit steðgaðu við ein supermarket, fóru inn og keyptu eitt sett av klæðum, nakrar madrassir og teppir. And then we went to the house and they, like, yeah, they got a room and they were laughing and they were very happy. Ja, og vit komu so til húsini, sum eg hevði leigað, og teir fingu eitt kamar, teir flentu, ordiliga glaðir. Yeah. Then I saw I have to go a step further. I have to hire some staff. Then I started, I called some women, I hired some mothers. And then from there, it started growing. Ja, og sum hetta her byrjaði at henda, so segði eg sum sjálvandi, eg má fáa onkran at hjálpa mær. So eg byrjaði at anseta fólk, at mammur, at koma at hjálpa mær her við hesum børnunum. Yeah. And then, so this was like the first week of December, and then by Christmas I had 25 kids in the house. So hetta her var longu fyrst í desembur, og tá vit komu til jólar, so vóru 25 børn í húsinum hjá mær. So then it started growing. Then the word started spreading around the neighborhood to all the street kids. Og tað byrjaði so at spreiðast í umráðnum, og øll gøtubørnini í grannalagnum vistu um hetta her. They started coming and they're like knocking at my gate. "Oh, we heard that you're taking street kids to school." Ja, og tey komu og bankaðu uppá og søgdu: "Hey, vit hoyra tað, at tú bjóðar gøtubørnum at koma inn og sleppa at ganga í skúla." So I just remember in the Bible that Jesus tells us, like, "Don't tell them to come back tomorrow. If you can help them today, help them today." Ja, sum vit lesa í skriftunum, at Jesus sigur, at viss tú fært hjálpt onkrum í dag, so skalt tú ikki biðja tey koma aftur í morgin, men heldur gera tað beinanvegin. Yeah. So what I had decided, like, before I came to, like, when I had joined the church, that I wanted to be a Christian for real. Ja, og tað sum eg hevði tikið støðu til, at so sum eg kom aftur, at ganga á møti og so, at eg vildi geva meg heilt til Jesus. So, and he tells us to be his hands and his feet. Ja, og vit eru kallaði at vera føtur hansara og hendur hansara. And he says that whatever you do to the smallest, that you are doing to me. Og sum vit lesa, so sigur Jesus eisini, at tað sum tit gera eitt móti teimum allarminstu, tað gera tit ímóti mær. So when I was doing this, I just said, "Okay, God, these are your children. I know you're going to provide. Ja, og You're going to help me." Stóð í støðuni, so sigi eg við Gud: "Gud, eg veit, hetta eru tíni, og tú elskar tey, og tú fert at taka tær av teimum." So I was working with an organization in Iceland, and I was getting some sponsorship and a bit of help, financial help to do this. Eg arbeiddi saman við einum felagsskapi í Íslandi, og eg fekk eitt sindur av pengum og eitt lítið sindur av hjálp til at sponsorera hesi børnini. Yeah, but it's never easy. It's not like money is just there. Like, you have to still trust that there's gonna be enough. Ja, men tað er ongantíð nemt, og tað er altíð so, at tú mást hava álit á Gud, at hann fer at loysa trupulleikar, tað er ikki bara so ein ótømandi kelda. So this house, it was on two levels. It had just a living room and, like, five big bedrooms. And Húsini, tey vóru í tveimum hæddum, tey høvdu eina stovu og eini fimm kømur. So I ended up living with 70 street children in the house. So tað sum hendi var, at eg kom at hava 70 børn av gøtuni at búgva saman við mær inni í hesum her húsinum. Yes. So at that point, they were all, like, mattress by mattress by mattress, like, they were covered, like, in the house. So húsið var í veruleikanum smekkfult av madrassum. Yeah, so, and still street children were coming. Og tað bleiv við at koma fleiri børn av gøtuni. And there was a time, like, at that point, I had to say to them, "You know what? Like, actually, I think we're so full, but I'm gonna try and look for another house. Can you come back a little bit later?" Tað kom til eitt tíðspunkt, at eg var noydd at siga við tey: "Veitst tú hvat, eg eri, tit síggja, her er smekkfult. Eg fari at leita eftir einum størri húsum, kunnu tit ikki koma aftur nakað seinni?" So in one such case, I remember this particular boy, there were around 12 street boys, like, there were two groups there, and there were a total of 12 in the morning, and I told them this, "You know what, I won't help you, but I don't have the space." So in this group, there was one boy, like, later on, he came back in the evening. Og ein morgunin so stóðu 12 dreingir uttanfyri, tað var sum tveimum bólkum, men komu 12. Og eg sigi: "Veitst tú hvat? Ja, eg vil gjarna, men eg fái ikki hjálpt tykkum, sum støðan er beint nú." Yeah. So in the Um kvøldið so kom ein av dreingjunum aftur. So in the evening, this young boy came back, and I was like, "You back here? Like, I think I said, like, I don't have any, like, place. Well, you have come back." And he was like, "Yes, you know what? I thought if I come by myself, you could still take me, because we were very many in the morning." So um kvøldið so kom hesin eini drongurin aftur, sum hevði verið saman við teimum 12 um morgunin. Og eg sigi: "Ja, men tú kemur aftur. Eg fortaldi tær í morgun, at eg havi ikki pláss." Ja. Hann sigur: "Eg tonkti, kanska viss eg var einsamallur, ikki saman við øllum hinum, so fór eg at siga, ok, allíkavæl." And he was like, "Okay, but we're still full." He was like, "Well, I can sleep on the floor." And I'm like, "The floor is totally full." Og eg sigi: "Ja, men her er fult." Og hann sigur: "Ja, men eg hugsi, eg kann bara sova á gólvinum." Og eg sigi: "Ja, ja, men tað er her, tað er fult í forvegin." Then he pointed out where the car was parked. And I say, "I can sleep here by the car." Og so peikar hann yvir har, sum bilurin stendur. "Ja, men eg kann bara sova her." And then I was like, "Oh, no way to say no. Og so fekk eg ikki noktað honum meir. So I took him in that time. He was actually 14, and I had found out that this boy had been living on the street since he was 10 years old. Og hesin drongurin, hann var 14 ára gamal, og eg fann so út av, at hann hevði búð á gøtuni, síðan hann var 10. He didn't know where his mother was. His father was passed, was dead, and he didn't know where his mother was. Pápi hansara var deyður, og hann anaði ikki, hvar mamma hansara var. Yeah. So he's a young man today, and he's finishing university. Í dag er hesin ungi drongurin blivin til ein ungan mann, sum er við at blíva liðugur á universitetinum. Yeah. Yes, he turned out to be so talented in music. Tað vísti seg, at hann var øgiliga gávuríkur, musikalskur. And he's working with us also in the project today. Og í dag so er hann ein av teimum, sum hjálpir okkum við at prosjektið, sum vit koyra. Yeah. So for so many of them, I just look back. So today he's 20 something. He's like 26 years old. Í dag er hann 26. So when seeing them today, I can still remember this moment where they were. Og tá eg síggi tey í dag, so minnist eg hesa løtuna her, hvussu tað var í fyrstuni, tá tað bara var smekkfult. And then I feel like, what if I had said no that day? Og tá eg hyggi eftir hesum unga manninum, so hugsi eg, ja, men hvussu hevði tað verið, hvis eg noktaði honum at koma tann dagin? Yeah. So that's it. I think I'm gonna hand over the word to Sami because we have been working in this together. As I've said, we met, like, the first, like, one week after I came. So I didn't meet a cute guy in Iceland, but a cute guy in Kenya. So fari eg at geva Sami orðið. Tí vit eru jú í hesum saman, og sum eg sigi, eg fann ongan fittan fýr í Íslandi, men bara aftan á eina viku í Kenya, so møtti eg hesum fitta fýrinum. So I think maybe, Sami, you can maybe just tell a little bit, because you can imagine how different we are. I grew up in Akureyri, north of Iceland. He grew up on the border of Uganda, in the middle of Africa. So tit kunnu bara ímynda tykkum, hvussu ymisk vit eru. Eg eri uppvaksin í Akureyri, Norður-Íslandi, ímeðan Sami er føddur ella uppvaksin í Kenya við grensina til Uganda. Yeah. You can say something about So, I'm Sami. Samuel, actually. Samuel. Yeah. In full name, Lusiru Gona. Eg eiti Sami, ella Samuel, og fulla navnið hjá mær er Yeah. Lusiru. Yeah. Yeah. So I found myself in a family of seven. Yeah. Children, seven children. Yeah. So, eg havi seks systkin. And we are two boys and five girls. Fimm systrar, og so eigi eg ein beiggja. And I found myself in a Christian family. Og eg eri vaksin upp í einari trúgvandi familju. Because my grandparents were working with the missionaries. Tí at omma og abbi mín, tey arbeiddu saman við trúboðarunum. So I grew up in a family whereby we had to fear God. So eg vaks upp í einari gudsóttandi familju. And at least our parents could afford basic needs. Ja, og í mínari familju, so var tað soleiðis, at foreldrini hjá mær, tey høvdu ráð til tað, sum var allarmest neyðugt. So we are in western part of Kenya. So vit búgva í Vestur-Kenya. By then it was a town called Kisumu. Og tá var tað ein býur, sum æt Kisumu. Where I grew up. Og har vaks eg upp. And I had to go to school until I finished my O levels. So eg gekk faktiskt í skúla til tað, sum svarar til at blíva til student. So also I was a sportsman. Og eg íðkaði nógvan ítrótt. I was playing hockey. Eg eri hockeyspælari. So that hockey made me to be employed in the military. Og tað av tí at eg dugdi nokk so væl at spæla hockey, so fekk eg eisini starv í herinum. So when I was employed into the military, Tá eg so fekk starv í herinum, I had to be taken to Mombasa. So mátti eg flyta til Mombasa. So when I was in Mombasa, The coast. The coast. So út við, ja, út við strondina, við eysturstrondina av Afrika í Mombasa. So after that, I was attached to Nairobi. I was brought back to Nairobi Air Force. Og so, meðan eg búði í Mombasa, so bleiv eg fluttur til flogstøðina í Nairobi. So you can say that, like, also in Mombasa, what he was in the Kenyan Navy. Yeah. I was in the Kenya Navy Marine. Ja, so tá, meðan eg búði í Mombasa, so var eg í sjóverjuni hjá Kenya. Yeah, so when I was brought to Nairobi attachment with the Air Force people, Og tá eg so flutti til Nairobi, so kom eg í flogverjuna. Now I used to go to one of the churches near where we were staying in the barracks there. Og meðan eg so búði í Nairobi, so fann eg mær eina samkomu sum var tætt við barakkirnar, har sum vit í herinum búðu. Is when I met one of my friends there. Og tað er her eg fann ein vin. And this friend was working with Thorun. Og akkurát tann sum eg hitti her í kirkjuni her, tað var hesin her sum eisini kendi Tóruna. And this friend was a friend to the friend that Thorun came with in Nairobi. Ok, so hesin her vinurin hjá mær var vinur við tann vinin sum Tórun hitti uppi í Íslandi, sum var frá Kenya. So when this wedding was being planned, So tá ið hesin her skuldi, hetta veitslan, brúdleypsveitslan skuldi haldast, ella fyrireikast. I was invited to assist. So var eg boðin við til at hjálpa til. So I became one of the best men in the wedding. So eg bleiv til ein av teimum, tú veist, brúðarsveinunum, ella best man í veitsluni. So when the wedding started, So tá ið veitslan byrjaði, I was in front now watching the door where the lady will come in. So eg stóð við dyrnar, har sum, ella tær dyrnar, so akkurát sum vakt við dyrnar, har sum brúðurin skuldi ganga inn ígjøgnum. So what happened is that Thorun came in with a camera. She was taking photos. Ja. Og tað sum so hendi var tað, at Tórun kom inn, hon hevði myndatól við sær, hon tók myndir. Then there was a voice, there was something that came into me like a voice. Og tað sum so hendi var tað, at eg føldi akkurát sum ein rødd inni í meg talaði við meg. Now this voice was, this spirit was just talking to me that, "Do you know what? This is your wife." Og tað sum eg hoyrdi, tað var, "Hygg, her kemur hon, kona tín." Now I was, "No way. This can't happen." Og eg segði meg sjálvan, "Nei, nei, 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 so fungerar tað ikki." But this voice kept on telling me, "You know what? This is your wife." Men eg bleiv við at føla á mær, "Hatta er hon, kona tín." Then I looked at her, but still my concentration was still on her. Ja. And the voice was keeping on speaking to me, "You know what? This is your wife." Ja, og eg hugdi eitt sindur eftir henni, men tað bleiv við at hoyrast inni í mær sjálvum, "Hatta er hon." Then, you know, with the word says that you have to challenge the spirit. Ja, og vit lesa í skriftini, at vit skulu royna andarnar. So I had to challenge the spirit inside, saying that, "Let me look at her hands, whether there's a ring in her hand." Og tað sum eg føldi, at eg skuldi royna andan, tað var at siga, "Hey, prøv at hyggja eftir hondini, hevur hon ring?" Then she had a ring on her right hand. Og hon hevði ein ring á høgru hond. Then I had to rebuke that spirit that, "But she's having a ring on her right hand." Og so føldi eg, at eg skuldi seta hendan andan upp á pláss og siga, "Ja, men sært tú ikki, hon gongur við ringi, og hon er ein gift kona." "She's married." Hetta er ein gift kona. Then that spirit disappeared. Og so var andin burtur. Then we met at the reception. Og so hittust vit til veitsluna sjálva. Meeting at the reception, then there was an introduction. Og onkur kom og introduseraði okkum fyri hvørjum øðrum. So they had to introduce me to Thorun. "Thorun, this is our boss, Thorun." And then I, "Oh, me, I'm Sammy." Ja, so onkur kom og fortaldi, "Hetta er Tórun og hetta er Sammy." And after introduction, it ended over like that. Og tað var ikki meir enn so. Tað var bara tað. Then I found myself on Monday, the friend that he had come with in Kenya telling me, "Please, can you help me, please?" Ja. So mánadagin eftir, so hesin her vinurin, sum hevði tikið Tórun við sær til Kenya fyri fyrstu ferð, hann segði við meg, um eg ikki kundi koma og hjálpa honum. "My boss wants to buy Christmas things for the kids." Ja, og tá var hon jú, Tórun hevði ansett hann, so hann sigur, at stjórin hjá mær ætlar, at vit skulu keypa okkurt til jóla til børnini. And I want you to assist her by taking her to the market where she can get good prices on buying things for the kids. Og hesin her vinmaðurin hjá Tórunn og so eisini hjá mær, hann segði við meg: "Góði, kanst tú fara við henni út á marknaðin, so hon kann fáa ordiligan prís, so hon kann sleppa at keypa nøkur ting til børnini." Then I found myself sitting with her on the back seat of the car. Og so sótu vit bæði á baksetrinum í bilinum. Then the same spirit comes back to me again. Og eg føli aftur andan tala við meg. The same spirit tells me, "What did I tell you?" Og andin sigur við meg: "Ja, men hvat segði eg?" She's your wife. Hetta er kona tín. Then we broke the conversation by now talking about the wedding that happened on Saturday. Og tað, sum vit so sótu á baksetrinum og tosaðu um, tað var hetta her, sum var hent á veitsluni dagin, ella tveir dagar undan, leygardagin. When she was telling me now, "Samuel, how did you see the wedding?" Og hon sigur við meg: "Samuel, ella Sami, hvat helt tú um brúdleypið?" Yeah, it was a big wedding. It was really, really a big wedding. Og eg sigi: "Ja, ja, tað var ein veldig veitsla. Stór veitsla, nógv fólk." Then as we talk is when now she asked me again, "Okay, are you married?" Og meðan vit sita og práta, so spyr hon meg: "Ert tú ein giftur maður?" Then I had to reply it with faith that I'm planning to. Og eg svaraði í trúgv, at, ja, men, nei, men eg ætli mær at giftast. By then I didn't have any girlfriend, I didn't have anybody, but I had to walk in faith by telling her that I'm planning to. Ja. So tá tíðspunktið, so hevði eg sjálvandi ikki nakra damu ella nakað, men eg sigi í trúgv, at, ja, men tað er ætlanin hjá mær at giftast. Then I had to ask her again, "What about you? Are you married?" Og so spyr eg hana: "Og hvussu við tær? Ert tú gift?" Then she tells me no. Og so svarar hon mær nei. Then the spirit comes to me and tells you, "What did I tell you?" Og so hoyri eg aftur inni í mær andan siga við meg: "Ja, men hvat segði eg?" She's your wife. Hetta er kona tín. Then after that, we went to the market, we bought things for the kids. Og so vit fylgdust yvir á marknaðin, og vit keyptu gávur til børnini. We bought food for the kids. Vit keyptu ein mat. Then she asked me, "Where should I drop you?" So spyr hon meg: "Ja, men hvar skal eg sleppa tær av?" Then I told her that, "Drop me at the church." Og eg sigi við hana: "Slepp mær bara av her í kirkjuni." Then she went and dropped me at the church. Og tað gjørdi hon so. Then I had to go to the church and have a small prayer. Og eg fór so inn í kirkjuna, og eg setti meg at biðja eina løtu. So after that, things disappeared a bit. Og so aftan á hesa her støðuna, so byrjaði tingini at flata eitt sindur út, ella? Then I went back to Mombasa, where I was my base. Og eg fór aftur til Mombasa, har sum eg var jú í flotanum, ella í sjóverjuni. Then I had to go and take my leave. Og har mátti eg so vita, um eg kundi fáa eitt orlov. Then I came back again to Nairobi. Og so kom eg aftur til Nairobi. Then I ended up going to the office where their office was, where the organization office was. Og eg fór so og leitaði eftir kontórinum, har sum kontórið hjá, har sum Tórunsa organisatión var. Then as I entered, then one of the staff asked me, "Hey, have you talked to our boss?" Ja. Og so sum eg kom inn á kontórið, so kemur onkur sum arbeiðir har ímóti mær og sigur: "Ja, men altso, hevur tú tosað við stjóran?" Then I told her, "No, but I don't have her number." Og eg sigi: "Nei, men eg dugi helst ikki telefonnummarið hjá henni." Then she's, "Okay, we can give you," they tried me now, "We can give you a number, can you call her?" You know, they were trying now to, you know, whether I can call or I will, then I told them, "Give me her number, I will call." Og tey prøvaðu meg so sindur av, men eg fekk so telefonnummarið hjá Tórunn. Is when I called her, then I just said, "Oh, I missed you." Og eg ringi og sigi: "Veitst tú hvat, eg havi longst eitt sindur eftir tær." "I wanted to know where you are." Og eg ætlaði bara at vita, hvussu tú hevur tað. Then is when she came, then we went, our first date, we went to a small hotel in the slum there. Ja, og vit hittust so, vit fóru til eitt lítið hotell, sum liggur úti í slumkvarterinum. That's when our relationship started. Og tá byrjaðu vit so at ganga saman. Ja. Then later we went for a small hike. Og sindur seinni, so fóru vit ein sovorðnan longri, ella ein styttri sovorðnan hike ella gongutúr í fjøllini kanska, ella eitt øki har. Yeah, then later we went for a camping. Seinni so fóru vit í camping saman. So in that camping with friends, Saman við øðrum vinum, ja. I didn't want to show that, you know, my interest is on her much. Eg vildi ikki ordiliga vísa fólki, hvussu interesseraður eg var. So also we had a pastor there. Og her í samkomuni, her høvdu vit eisini ein pastor. Now, when the camp ended, now the pastor was preaching. Og tá vit so høvdu kampað eina tíð, so pastor var við okkum, vit vóru ein bólkur av vinum, og hann helt so eina talu. So there was a prophecy there, you know, he prophesied to some few people there, then he prayed, then the camp ended. Ok, so hann profeteraði yvir nøkrum menniskjum og bað, og so endaði hendan her campingperiodan hjá okkum. So when the camp ended, when we were now coming back, now going back home, is when I had to tell her, you know, there are some feelings one has to say when we are two. Og tá er so hendan her legan, ella henda periodan var liðug, so vit høvdu ligið í telt, og vit komu heim aftur, so bleiv okkara samband sterkari, og eg fortaldi henni ordiliga, hvussu eg føldi, og alt bleiv eitt sindur meira seriøst. Yes. I'm handing over to my wife. Okay. Yes. Okay, I don't know. Okay, fine. Okay, just to cut the short story. Yeah, so we got married. This was in the year 2007. And he left the military, and from there on, he joined me in taking care of the street children. So bara fyri at gera eina langa støðu stutta, so giftust vit í 2007. Hann fór úr militerinum, og hann kom at arbeiða saman við mær at taka okkum av gøtubørnum. Yeah. So it has been a very, very long journey. So that was our journey together, started 2007, and now it's 2020. Og hetta hevur verið so ein long ferð. Hetta er okkara ferð saman, byrjaði í 2007, og nú finna vit okkum í 2020. So later on, we managed to buy some land, and we started constructing schools. Ja, og nakað sum tíðin leið, so vóru vit før fyri at keypa nokk so nógva jørð og at byggja skúlar. Yes. So the work really, really expanded. So arbeiðið, tað hevði stóra framgongd. Yeah. I think in 2012, we also started, we expanded our work. We went to a place called Loitoktok. Okay, just to cut the short story, yeah, so we got married. This was in the year 2007. And he left the military, and from there on, he joined me in taking care of the street children. So bara fyri at gera eina langa støðu stutta, so giftust vit í 2007. Hann fór úr militerinum, og hann kom at arbeiða saman við mær at taka okkum av gøtubørnum. Yeah. So it has been a very, very long journey. So that was our journey together, started 2007, and now it's 2020. Og hetta hevur verið so ein long ferð. Hetta er okkara ferð saman, byrjaði í 2007, og nú finna vit okkum í 2020. So later on, we managed to buy some land, and we started constructing schools. Ja, og nakað sum tíðin leið, so vóru vit før fyri at keypa nokk so nógva jørð og at byggja skúlar. Yes. So the work really, really expanded. So arbeiðið, tað hevði stóra framgongd. Yeah. I think in 2012, we also started, we expanded our work. We went to a place called Loitoktok. Og í 12, so fluttu vit eisini úr Nairobi, ella vit fluttu ikki úr Nairobi, men vit víðkaðu um okkara arbeiði á ein øðrum stað sum eitur Loitoktok. Yeah. And there it's not a slum, it's on the border of Tanzania by Kilimanjaro. Og hetta her er so ikki í slummunum, men hetta er eitt øki sum liggur við grensina til Tanzania, við fótin av Kilimanjaro-fjallinum. Yes. So, okay. One thing I can also ask Sami, or ask Sami to talk about is, so I've come there as a white person. I'm coming there kind of like a missionary, although I'm not a preacher, you know. So it has been such a good mixture for us because he knows all the local life, he knows all the local effect, he understands the locals, and he has taught me so much about that. So it was really, our marriage became so practical also in that sense, in the work. Ja, og vit eru sjálvandi øgiliga, tað hevur hepnast øgiliga væl, at vit hava verið gift, tí at eg eri komin her sum hvít og sum ein trúboðari, sjálvt um eg ikki eri ein talari, so kennir Sami alt til umstøðurnar, og hann dugir at lesa kulturin av, og tað er á øgiliga nógvan máta øgiliga praktiskt og nemt at koma ígjøgnum, tí at vit eru ein hjún sum vit eru, við tann bakgrund sum vit hava. Yeah. So I think also for us, maybe like for Faroe Island and for Iceland, like we just know it from the point of supporting. Ja, og okkara vinkul kanska í Íslandi og Føroyum, til at vit hugsa um sovorðið arbeiði, so er tað tann vinkulin sum bara eitur at vit stuðla peningaliga onkursvegna. Yeah, but Sami knows it from the local point, what it's doing on the ground. Men Sami, hann kennir arbeiðið púra innanífrá, altso, sum ein lokalur í økinum. Yeah. So Sami mentioned that he comes from a Christian family. So, sum Sami segði, so kemur hann úr einum trúgvandi heimi. And actually, it is his grandparents who started working with missionaries. So, og longu omma og abbi hansara byrjaðu at arbeiða saman við trúboðarum. But the great grandparents didn't know Christianity or anything like that. Men langomma og langabbi hansara, tey vistu einki um kristindóm. Yeah, so what happened in Sami's home area is that missionaries came there and started schools. So tað sum hendi í økinum har sum familjan hjá Sami er frá, tað var at trúboðarar komu inn í økið og settu skúlar á stovn. And it changed a lot in the Sami's family. Og tað gjørdi í veruleikanum tað, at bæði umráðið, men eisini familjan hjá Sami upplivdi nógvar positivar broytingar. So can you tell a little bit about that? Og tímir tú at siga eitt lítið sindur um tað, Sami? Yeah, when the missionaries came, they started working with my grandparents. Ja, og sum tá trúboðararnir komu, so And it was really, really a big change to the community. Ja, og sum omma og abbi mín byrjaðu at arbeiða saman við trúboðarunum, og tað bleiv ein øgiliga stór broyting fyri alt samfelagið har sum tey vóru. Because you find by then we were having 42 tribes in Kenya. Tí at um á tað tíðspunktið, tá vóru tað 42 ymiskir fólkabólkar ella um mál í Kenya. So by having 42 tribes in Kenya, those who welcomed the missionaries, Og tað sum hendi var tað, at hesir fólkabólkarnir, sum tóku væl ímóti trúboðarum, they really, really benefited in education. Tey komu seg øgiliga væl á nógvar mátar, tí serliga við útbúgving. They really, really benefited again in agriculture. Og landbúnaðurin fekk nógvan stuðul, ella broyttist á ein positivan máta. They also really benefited in infrastructure. Og faktiskt eisini infrastrukturin í økinum bleiv so øgiliga nógv betri, har sum trúboðararnir vóru. And by the fear of God. Og í ótta Harrans. And by bringing together the families, fellowshipping together. Og tað gjørdi eisini tað í veruleikanum, at familjurnar komu at halda nógv betri saman. Which all brought peace into the community. Og tað gjørdi tað, at tað kom í hesum ymisku samfeløgunum, so valdaði friður á nógvar mátar. So you find that mission brought a kind of love in the society. So tað sum trúboðararnir komu við, ella tað skapti ein ella annan kærleika í hesum ymisku samfeløgunum. Which really, really help the society around. Og tað gjørdi, at samfelagið á allar mátar kom seg so ræðuliga nógv betri. So you find those who did not welcome the missionaries, you find that they became as warriors. Ja. Og tað sum so hendi í teimum fólkabólkunum ella stammunum, sum ikki tóku ímóti trúboðarunum, ella boðskapinum hjá trúboðarunum, tað endaði ofta við, at tað blivu sovorðnar krígsstammur. And I can take as example for the Maasai people. Og Maasai-fólkið er eitt gott dømi um tað. Because of what was happening before the missionaries, I'm talking about the slave trade. Ja, tí tað sum hendi sjálvandi, nær tí áðrenn trúboðarar byrjaðu at koma til Kenya, og vit tosa sjálvandi um ta tíðina, tá man var og tók trælir. They became warriors to protect their community. So blivu Masai-fólkið til dømis ein krígsstamma, sjálvandi fyri at verja sítt samfelag ímóti trælahandli. So that also made them not to develop. Og tað gjørdi so, at onkursvegna vóru tey kanska nokk so aftur, tað er ikki nakað framgongd, men So they stayed long without getting any education. So í øgiliga langa tíð, so hevði Masai-fólkið onga útbúgving sum so. Because they did not allow anybody to come into their land. Tí at tey vóru fíggindaliga sinnað, tey vildu ikki hava fólk inn, kanska av góðum grundum frá gamlari tíð, ja. So that was the biggest problem. But those who received the missionaries, they benefited a lot. Men man sær eisini tað, at tey økini og tær stammurnar, sum tóku ímóti trúboðarunum og boðskapinum hjá teimum, tey komu seg øgiliga væl. Because with the roads, with the food, with everything, they really, really benefited. Ja, infrastruktur, vegir, matur, tey høvdu tað bara so ræðuliga nógv betri. So that's the reason why I'm saying that missionaries played a very, very big role. Tí havi eg hug at siga tað, at trúboðarar hava havt eina øgiliga stóra rollu í Kenya. Because in my area, they built a Bible school college. Ja, til dømis í økinum her, sum eg komi frá, her bygdu tey ein skúla, ein bíbilskúla. Whereby they were training pastors. Har sum pastorar blivu vandir ella trenaðir. And sending them to different parts of Kenya to preach. Og sum eisini so fóru út sum trúboðarar ella talarar runt um í øðrum økjum í Kenya. They were printing Bibles. Prentaðu bíbliur. In the local language. Á teirra lokala máli. And distributing the Bibles to the locals people. Og tær blivu so býttar út til fólkið í økinum. Reading them and making them understand about God. Ja. Bæði at lesa í teimum og fáa hesi menniskjuni at skilja sannleikan um Gud. So you find missionaries played, they played a very, very big role. Ja, so trúboðarar hava havt ein øgiliga stóran týdning fyri Kenya. So, just one more question also for you. So why was it beneficial? Like, why did they choose, like, your grandparents to choose to leave some of their traditional beliefs to take up Christianity? Why did they see it was beneficial? Like, why did they leave? So ein spurningur afturat til tín. Hvat var tað, sum fekk ommu og abba tín til at sleppa sínum gomlu tradisjónum og at lurta eftir trúboðarunum og fylgja tí, sum tey høvdu at siga? You know, by believing, you will have peace. Tí at hann sigur, at við trúnni, so kemur friður. And you'll find yourself that now things like witchcrafts, now you will get out of them. Ja, til dømis ótta fyri andinum og fyri heksa, ella, ja, fyri heksaríi. Because witchcrafts was too much with the community. Tí at tað var øgiliga nógv sovorðnir andamenarar og sovorðnir heksadoktarar í okkara, ella í miljøunum her, sum Then the freedom of choice. Bara tað, at tey sluppu at vera fræls, og eisini sluppu at velja sjálv, hvat tey vildu. Which people were lacking. Og tað var eisini nakað, sum fólkið, sum omma, so that tíðin hjá ommu freedom of, manglaði. That freedom of choice really, really helped many, whereby you can choose. So tað frælsi, bara tað at kunna sleppa at velja, hvat tey vildu, hevði øgiliga stóran týdning. And again, by reading the Bible also, it was making them at least understand a lot. Og sjálvandi at sannleikarnir úr skriftini, vit lesa tað, at teir seta okkum fríar, og tað gav teimum størst forståelse fyri øllum møguligum. Yes, that's it. Yeah, so also, when I came to Kenya, I benefited also so much from all the work that former missionaries had done, because actually the mindset of Kenyan towards missionaries was so positive. So í veruleikanum var tað soleiðis, at tað var nokk so nemt hjá mær at koma til Kenya upp á tann mátan, at kenyanar hava øgiliga positivt sýn upp á trúboðarar. Tí teir hava gjørt so nógv gott fyri landið, so eg stóð á herðunum hjá teimum. So it was a very, even in the immigration, there's a special, you can get a missionary status. Ja. It was a respected position by the local people. Ja, so sjálvt um tey skuldu hava innfararloyvi, so var eitt ting, sum tú kundi krossa av, sum eitur trúboðari. So tey eru akkurát sum ein respekterað og væl góðtikin máti at So we are also saying this because we know Faroe Islanders have been supporting mission work and missionaries for a very long time. Og hetta, eg sigi eisini hetta her, tí at eg veit, at tit fólk í Føroyum hava stuðlað trúboðarum runt um í heiminum í nógv, nógv, nógv ár. And we want to say, like, it is also good for you to hear from the local perspective what such work has done. Ja, og eg haldi, tað er deiligt at kunna sleppa at fortelja tykkum frá einum lokalum, sum er Sami, hvussu trúboðaarbeiði hevur ávirkað hansara land. Yeah. So now, if we just come back to also where we are now, because also now, as we are here, by some good grace, Faroe Islanders have also become involved in our work. Og so bara fyri at koma til dagin í dag, so er tað eisini, sum Gud hevur leitt, so er tað eisini soleiðis, at nógvir føroyingar eisini taka lut í tí starvinum, ella tí arbeiðinum, sum vit gera í Kenya í dag. Yeah. So it all started with a young lady who came to stay with us as a volunteer. So tað byrjaði alt við einari ungari kvinnu, sum kom og búði saman við okkum. Tí hon kom faktiskt í praktikk. Actually, it started with Hilda Viderø as a friend who sent us that young lady and used to come and visit us. Ella í veruleikanum so byrjaði tað við Hildu Viderø, tí tað var hon, sum var vinur hjá okkum, fekk sent hesa ungu kvinnuna niður til okkara. Yes, and Hilda and us, we were good friends. And Hilda came to visit us in Kenya. Ja, og vit høvdu longu hitst áðrenn, vit vóru góðir vinir. Hilda hevði longu verið og vitjað okkum til Kenya áðrenn. So Maria is daughter to Tórur Mikkelsen. Ja, Maria Mikkelsen, dóttir Tóra Mikkelsen. So Tórur and Paula, they came to Faroe Islands to visit Maria. So Tóra, No, I mean, Tórur. Sorry, they came to Kenya. So Tórur and Paula, they came to Kenya. So foreldur hjá Marie, Tórur Mikkelsen og Paula, tey komu til Kenya at vitja Marie, meðan hon var her niðri. And Tórur, he did a program in Kenya. Og Tórur gjørdi eina sending, meðan hann var í Kenya. Yes, and Maria also, she got a passion also to help. Og tað kvøkti eisini nakað í Marie, meðan hon var í Kenya, og hon fekk eina passion fyri at vera við í arbeiðinum. So they started sponsoring children themselves. Tey byrjaðu eisini at sponsorera børn. And then they also started encouraging people around them to sponsor children. Og royndi at fáa onnur eisini at hjálpa til við at sponsorera børnum í okkara øki. Yes, and Maria also felt a passion to, like, 'cause where we were at, we had reached, we had made primary school and high school. Tí har sum vit vóru komin til í arbeiðinum, tá vit hittu Marie, tað var tað, at vit høvdu syrgt fyri, at børnini sluppu í byrjanarskúla, ella tað sum man fer fram, tá frá man er 3, 4 ára gamal, tað sum tey kalla primary school, og so eitt sindur víðari upp umkring, ja, ja. High school, umkring 10., ja, like 18 years old. Ja, og inntil tey blivu 18, ja. Ja. Tey sluppu í skúla so leingi sum tað. So Maria was in college in Denmark to study social work. Ja, so Maria, hon lærdi til sosialráðgevara í Danmark. And she really felt like some of our street children were now becoming that age, 18, 19, 20, and they really needed an opportunity to go to college or further studies. So nøkur av hesum børnum hjá okkum, tey vóru komin til tann aldurin, at vit ikki kundu bjóða teimum meira skúlagongd, men tey trongdu til at sleppa víðari og fáa eina víðari útbúgving. Yeah. So she started a fundraiser here to help us to start a college program or vocational training program. Ja, so tað sum hon gjørdi, tað var at byrja at skaffa midlar her í Føroyum til at vit kundu senda nakrar av okkara næmingum ella fáa ein skúla har sum tey kundu fáa, at vit høvdu kanska kallað tað fyri eitt yrkisnám, ella at tey kundu fáa eina víðari útbúgving. Yes. So with that, we were able, we took some students and we sent them to further education. So hetta gjørdi tað, at tað var møguligt hjá okkum at fáa nakrar av okkara næmingum víðari í systeminum. And then we also constructed three classrooms on our compound. Og í okkara egna skúla, har fingu vit so skipað fyri, at vit bygdu tríggjar klassastovur. To start this vocational training program. So at tey kundu fáa eitt ella annað yrkisnám, ella tey kundu fáa ein ella aðra útbúgving sum gav teimum, ella gav teimum førleikar til at, Yeah, so Faroe Islanders funded that, and we bought computers and, you know, school books and all that. So Føroyar hava verið við til at hava stuðlað hesum her, hesum skúlanum til víðari útbúgving, keypt teldur, bøkur og Yes. So we started this program, and now we started, like, so that all the high school students, when they graduate, we started with computer studies. So vit hava gjørt hetta programmið, so at allir okkara næmingar, sum tá teir blíva lidnir við tað, sum vit kalla high school, tá teir eru 18, ella studentaskúla, at teir fáa so, at teir fáa teldu Yes. frálæru. Yes, and then we started also electrical engineering. Og vit hava eisini eina útbúgving sum elektroingeniørar. And then we are about to start catering, hotel management and catering. Ja, vit eru eisini í ferð við at gera eina útbúgving sum hevur við matvøruframleiðslu ella hotell, Yeah. matgerð at gera. Yeah. So that was about to start when coronavirus, like, the catering was about to start when coronavirus came. Og tað var faktiskt akkurát har sum vit vóru, tá ið koronavirusið fór at Yeah. breyta út eisini hjá okkum her í Kenya. But it was very, very exciting for us. Men hetta er ein øgiliga spennandi gongd Yeah. hjá okkum. So Maria also then brought, Maria and Tórur and Paula also started bringing, they brought a big team, a big group of friends. Ja. So, From Faroe Islands. Tað var soleiðis, at Maria sjálv og Tórur og Paula, tey komu niður við einum stórum bólki av vinum her í Føroyum. And then they also fell in love with the kids, with the people, Yeah. and decided to sponsor. Og hesi her fólkini, sum tey høvdu við sær, blivu eisini hugtikin og góð við hesi børnini og valdu at blíva stuðlar. So at the same time, Hilda Viderø, Hilda, our dear, dear friend. Ja, og um somu tíð, Hilda Viderø, Hilda, okkara góði vinur. She, so, you know, she's doing a lot of work in Liberia. Hon er longu involverað í stórt arbeiði í Liberia. But she decided to include Kenya also. Men hon víðkaði tað so til at blíva í Kenya eisini. Yeah, so she started doing the women's program in Kenya. So hon byrjaði at taka sær av mammunum hjá nógvum av hesum børnunum, sum vit tóku okkum av. Yeah. Góð skúlagongd. Yes. So what is there? It's the single mothers who are struggling to feed their children in the slums. Typiskt, so er tað einligar mammur, sum hava ilt við at føðast ella geva børnum hjá sær at eta, og sum búgva í slummunum. So we'll take some of the children into the program, and then Hilda would come in and help the mother. Ja, so tað sum vit gera, tað er at geva hesum børnum, sum búgva í slummunum, ein møguleika at koma í skúla, Ja. og tað sum Hilda so fokuserar uppá, tað er at hjálpa mammunum á føtur, so tær kunnu taka sær av sínum børnum. Yes. So the way she was doing it is that the women themselves were coming up with idea what they could do. So Hilda would ask them, like, "Okay, if you had the potential to start your own business or do something, what could you do?" Og mátin hon ger tað uppá, tað er at hon samrøður, ella hevur samtalur við hesar mammurnar sjálvar og sigur: "Ja, men hvat sært tú fyri tær? Viss tú hevði havt møguleikan, hvat hevði tú so viljað gjørt? Ella hvat hevði tú so viljað sett á stovn?" And what you'd find when you ask them this, you'll find that all of them were having dreams. They already had all the ideas. They had been thinking, "Oh, if I could, if I could." Og tað sum so vísir seg, tað er tað, at allar hesar mammurnar hava dreymar. Tí tær hava longu gjørt sær tankar um, at viss eg hevði kunnað, so hevði eg byrjað upp á tað og tað. Yeah. So that started just with a few mothers, and then it has grown, it has grown, it has grown. So hetta arbeiðið byrjaði við nøkrum heilt fáum mammum, men tað er blivið størri og størri, sum tíðin er farin. And then Hilda also started to come with more groups to Kenya. Og so er tað víst, ella so er Hilda seinni komin við fleiri bólkum úr Føroyum á vitjan. Yeah. So the program between Kenya and Faroe Island, it has grown so much. So programmið ella sambandið millum Kenya og Føroyar og hetta arbeiðið, tað er vaksið nógv síðstu árini. Yes. So in the beginning, we've been working, the sponsorship was going through Føroyska Barnahjálpin. Ja. Í byrjan so var tað soleiðis, at hesi her sponsorbørnini, tað var ígjøgnum Føroysku Barnahjálpina. Yeah, which was fantastic. It was so great that they were willing to help. Og tað var fantastiskt, og tað var øgiliga gott hjá okkum, ella tað var øgiliga gott, at tey vóru, ella fólk vóru villig til at geva. Yeah. So now Hilda also, because Hilda's been coming all the time and she's very committed. Yeah. So she now decided it's the Miriam Women. She started her own organization called Miriam Women. Ja. And she, yes. Og sum tíðin er farin, so er tað víst seg, so hevur Hilda vitjað aftur og aftur. Og hon hevur byrjað sítt egna felagsskap, sum eitur Miriam, kvinnur. Yeah. So since she's coming and she's so committed, we decided, and with the Føroyska Barnahjálpin, that she would continue also with the sponsorship program for the children. Ja. Og so faktiskt er tað verið soleiðis, at av tí at Miriam hevur verið, ella Hilda, ígjøgnum Miriam hevur verið so involverað, so hevur hon kanska yvirtikið eisini hetta her, at tað er Miriam, sum eisini syrgir fyri sponsorhjálp til hesar næmingarnar hjá okkum úr slummunum. Yeah. So now there's 119 Faroese people that are sponsoring children in the schools in Kenya. So í dag er tað 119 børn í okkara øki her í Kenya, sum verða sponsorerað úr Føroyum. Yeah. And plus now the women, I think they're over 40 now. There are some that have already gotten help to start the business or in the Umframt at tað eru eini 40 konur, ja, sum eru hjálptar á føtur og seta teirra egnu, tú veist, fyritøkur á stovn. And now it's expanding day by day. Only corona has put a small pause. Ja, og hetta her er nakað sum veksur, vit síggja vaksa hvønn dag. Beint nú so eru vit øll í einari koronapausu, men annars. Yes, exactly. So it has been amazing. So hetta hevur verið ein fantastisk ferð. Yeah. And we are also, we are working in also partnership. So there's also sponsors now from Iceland. So vit arbeiða akkurát sum ein sovorðnan partnera, ja, ella sovorðnan. We're working together, Faroe Ja, vit eru fleiri sum arbeiða saman, ja, bæði úr Íslandi. Yeah, and in America, in Arkansas. Vit hava eisini stuðlar úr Arkansas í Amerika. Yeah, and there was a 14-year-old girl who started the organization in Arkansas. Og tað arbeiðið sum tekur støði í Arkansas, er byrjað av einari gentu sum var bara 14. Yes, exactly. So we are all working together now, and we in Kenya. Og so vit eru fleiri sum arbeiða saman, vit úr Kenya, Ísland, Føroyar og so úr USA í Arkansas. Yes. I think maybe, Sammy, you can say maybe something about from the local perspective, what this is doing, how the women are seeing it, how the kids are seeing it, what this is doing for them in the slum, like the life where they were before, and how do you see it? Kanska, Sammy, tú kann fortelja okkum eitt lítið sindur um frá einum lokalum perspektivi, hvussu hetta ávirkar kvinnurnar í slummunum. Yeah. Yeah, it has really, really changed the life of the women in the slum. Hetta hevur gjørt eina veldiga broyting fyri hesar kvinnurnar, sum eru involveraðar í slummunum. Because you find that they are coming from rural to the city. Tað, sum hendir ofta, tað er, at tey koma frá landinum og flyta inn í býin. Then they end up, there's no jobs. Og so finna tey tað, ella finna tey ikki nakað arbeiði. And they end up conceiving many kids. Og typiskt, so fáa tey fleiri børn. So you find that a mother cannot feed the kids at the same time take the kids to school. Og hendan er mamman, sum kanska er einsamøll, hon kann ikki bæði taka sær av børnunum og senda teimum í skúla og at arbeiða. Because the school are charging a lot of money. Tí tað er faktiskt dýrt at senda børn í skúla í Kenya. For education. So you find that immediately this child we sponsored gets a sponsor, you find the mother will get relieved out of that. Ja. So tað, sum hendir, er, at so skjótt sum eitt barn, sum hetta her, verður sponsorerað, so sleppur mamman at konsentrera seg um nakað annað, ella, tú veist. Then when the mother also gets a small support whereby he can start a small business, at least the mother can feed the child. Og tá ið mamman so eisini fær stuðul til at koma á føtur og kanska byrja eina pinkulítla fyritøku, so vísir tað seg, at hon so eisini verður før fyri at taka sær av sínum barni, og gera dieta og Yeah, so you find that the mother will be happy when she's seeing the child is going to school and also she can do a small job to feed the kid. Ja, so tað, sum hendir, tað er tað, at mamman, bæði tað, at hon sleppur at uppliva, at barnið hjá sær sleppur í skúla, og at hon fær eitt lítið beløp, so hon kann byrja okkurt lítið arbeiði, so hon kann taka sær av sínari familju. So we are really, really thankful to the sponsors who have really, really come out to sponsor the kids and to sponsor the mothers. Ja, so vit eru øgiliga takksom fyri tey, sum sponsorera bæði børnini, sum sleppa í skúla, men sanniliga eisini fyri tey, sum sponsorera mammuna at sleppa á føtur. Yes. Because also, what usually happens in the slums in Nairobi, there is not enough government schools. Og tað sum eisini er her, er at í Nairobi, og tey sum búgva í slummunum, tað er simpelthen ikki nokk skúlar til øll børnini. Because the women, the people came from the rural, where something happened in the rural, there is not enough food. They came to the city and they have come into the slums and they have crowded the slums. Tað sum hendir, tað er at fólkið kemur, hesar kvinnurnar flyta úr landbúnaðarøkinum, har kann vera eitt ella annað hent, ella at tey eru for lítið at eta, og so koma tey inn í býin við vón um betri tíð og betri lív, og har er veruliga ikki nakað fyri tær, tær enda inni í slummunum. And there is no space even to build more schools. Og í Nairobi, ikki bara, har er ikki nokk av skúlum, har er ikki eingong økir, har sum tað er pláss at byggja skúlar. So then what has happened is that the communities themselves have tried to come up to create schools for themselves. Somebody will start an informal school. Ja. So tað sum hendir, tað er tað typisk í grannaløgum, at tey royna bara at finna upp á og skipa ein skúla fyri seg sjálvan. Ja. Ikki ein offisiellan skúla, men ein sum tey gera har bara í økinum. Yeah. So these schools, they often exist just in what we just call iron sheet. It is almost like hjallur, you know, just a shelter, like, not a proper building. So hesir skúlarnir eru ikki veruliga bygningar, bara næstan sum ein føroyskur kjallari, ella bara so lítið, eitt lítið skúr, ein lítil skúr av onkrum slag. Yeah. And they don't have books. Ongar bøkur. And the women have to pay, let's say they have to, maybe you have to pay something per month per child. Maybe it's 20 Danish kronas or 50 Danish kronas. Ja, og fyri henda skúlan, so skulu mammurnar eisini betala kanska okkurt sum svarar til 20, 25 ella upp til 50 krónur um mánaðin, fyri at barnið sleppur at ganga í skúla har. Yeah. And so maybe she has four children. Og kanska eigur hon fýra børn. And she has no job. Og hon hevur einki arbeiði. So the only thing she can do is to wake up in the morning and walk around in the slum, go to some area and maybe wait that someone will ask her to wash clothes. Og tað sum hon kann gera, tað er kanska bara at vakna upp um morgunin, ganga runt í slummunum og hopa upp á, at onkur fer at biðja hana vaska fyri seg klæðir ella eitt ella annað. There are some areas where then they will go, they will also go and sit and wait for people to come and call laundry ladies. Ja. Og tað eru økir har sum tey sita og bara bíða eftir, at kanska onkur fer at biðja tey koma og gera eitt ella annað. And maybe she will find work like that two or three days in the week. She will Og kanska av øllum hesum døgunum sum gongur runt og hopar og bíðar, so sleppur hon kanska at gera eitt ella annað arbeiði tveir, tríggjar dagar um vikuna. And then maybe she's being paid $10. Og kanska No, I mean, no, sorry, sorry, $2. What is that in Danish kronas? Ja, tað er 16 krónur. Ja, og so fær hon kanska eina løn sum er svarar til eini 2 dollarar, ein 16 krónur, ella 14, 16 krónur. 20 kronas, maybe. Ella kanska 20 krónur. Yeah. And it's not enough. Og tað svarar seg ikki. Yeah, so sometimes she wants her child to get an education, so she'll take that money, she'll go to the school and say, "Okay, please just take this, allow my child to come to school." Og so fer hon kanska, hon vil jú øgiliga gjarna, at barnið skal fáa betri kor, og fer kanska til skúlan og sigur, "Hetta er ikki nokk, men góði, tak hetta, so barnið hjá mær sleppur í skúla." Yeah. And then she doesn't have money to buy the dinner. Og tá hon so hevur betalt við øllum tí sum hon eigur, so hevur hon ikki pengar til mat. And then the next money she have to buy food. Og fyri so næstu lønina sum hon skaffar sær, so má hon jú keypa teimum okkurt at eta. And then later on the child will be chased away because of school fees. Ja, og so upplivir hon tað, at so verður barnið kanska rikið úr skúlanum, tí mamman ikki hevur betalt. She'll be told, "No, we have to get this money. You have to pay the teachers. All parents have to pay. Your child has to go out." Og so fáa tey at vita, "Ja, men altso, tú, barn, tú hevur ikki betalt skúlagjald, vit mugu geva læraranum løn, út, títt barn má út." Yeah. So sometimes one child is going for one month, another child goes another month. So it is on and off. So skúlagongd blívur øgiliga sporadisk. Eitt barn sleppur kanska at ganga í skúla í ein mánað, eitt annað ein annan mánað. Og tú veitst, tað er øgiliga on and off. Yeah. So they don't get a good foundation. They don't properly learn to read and write. So tey fáa simpelthen ikki nakra serliga góða skúlagongd. Tey læra ikki ordiliga at lesa og skriva. Yeah. And the children are also very stressed. Og tað er eisini ein øgiliga stressandi tilvera hjá børnunum sjálvum. They also don't have lunch in the school. She also have to feed them lunch. Ja, og tað er tað, at tey fáa heldur ikki at eta, meðan tey eru í skúlanum, so má eisini syrgja fyri, at tey fáa mat við sær. Yeah. So within the slums, there are those that are doing a little bit better. So sjálvt í slummunum, so er tað nøkur, sum eru lítið sindur betri fyri enn onnur. But these women and these families are so many. The children and women in this position are so many. Men tey, sum hava tað ringt, eru altso øgiliga stórt tal, einligar kvinnur og børn. Yeah. So the children that we are taking now into our school in the slum are mostly these children, and they have been going sporadically, or maybe when we come in, they've already been out of school for a long time. Ja. So tey børnini, sum vit royna at hava skúlaprogram fyri, eru tey, sum eru faktiskt allarniðast rók í slummunum. Ja. Hesi børnini, sum hava fingið øgiliga sporadiska skúlagongd og kanska slett ikki hava gingið í skúla í langa, langa tíð. So when they're also not going to school, the mother is stressed. If she's looking for laundry, she has left them alone in the slum. So hesi her børnini, tey hava faktiskt ongan góðan, tí at mamman kanska eisini øgiliga stressað, kanska er hon bara farin frá hesum børnunum, sum í veruleikanum, sum ikki klárar at taka sær av í slummunum. Yeah. Kanska fyri at leita eftir onkrum at eta, ella. It is easy, but if it is girls, they can get raped during the day, or the boy, they are roaming the street looking for scrap metals. Yeah. Anything can happen to the children. Og hetta her er, og hesi børn eru øgiliga, øgiliga verjuleys, og gentur kanska sum verða neyðtiknar, og dreingir sum ganga runt og leita eftir onkrum at selja jarn ella eitt ella annað. Tey liva øgiliga verjuleyst. So when we take them into the school and she doesn't have to pay for anything, So tá ið vit so fáa hana í skúlan, og hon, mamman, ikki má betala skúlagjøld, we have already relieved so much stress and pressure and misery from this family. So hava vit longu tikið so nógv stress og press burtur frá hesari familjuni. So the little money she can get from the laundry work, she no longer has to come to the school to pay. So hesir lítlu pengarnir, ella tann smáa fortjenastan, sum hon kanska kann fáa við at vaska klæðir fyri onnur, tað sleppur hon frá at brúka til skúlagjøld. Yeah, she can buy the evening meal. So kann hon simpelthen keypa teimum nátturða í staðin fyri. Or use it towards the rent. Ella eitt ella annað, leiga av onkrum slag. Yes. And the children, they don't have to be stressed that they will be chased out. Og børnini, tey behøva ikki at spekulera upp á, nú verði eg blakað úr skúlanum næsta mánað. Or that they are not eating. Ella at tey ikki fáa nakað at eta. They just come to school in the morning, like normal children. They get everything in the school. They get the books. They get the exercise books. The lunch is there. They can also come early to get porridge for breakfast. So børnini koma í skúla, viss tey koma tíðliga, so fáa tey morgunmat, tey fáa bøkur, ja, tey fáa tað, sum tey skulu fylla út, tey fáa mat á middegi. Ja. Tey hava einki at spekulera upp á. Yeah, they don't have to worry about anything. Nei, ja, tey behøva ikki at stúra. Yes. And what is more after that is that they are also assured of going into high school. Ja, og tað, sum er enn betri, tað er tað, at tey eru eisini viss í, at tey eru liðug við hesa her barnaskúlan, so sleppa tey víðari í skúla. They are, so we will see tremendous change in the family. So tað, sum vit uppliva, tað er, at vit síggja veldigar, veldigar broytingar í hesum familjunum. We will usually come into the home where there's so much depression and sadness. Ja. Typiskt, tá vit koma inn í hesi heimini fyrstu ferð, so er tað so nógv sorg og so nógv tunglyndi av øllum møguligum slag. Yeah, sadness, and we will start and you will see they are crying. The mother will start crying, the children will be just, tears will roll because of what they are going through. Vit síggja stressaðar familjur, grátandi mammur og børn, sum hava tað trupult, bara tí at korini hjá teimum eru so óendaliga trupul. Then we come again after they have started. And you'll find that the mother is smiling, she's welcoming us. Og so tá vit koma aftur, aftan á børnini kanska eru byrjað í programminum, sleppa í skúla, so møta vit einari smílandi og glaðari mammu. Yes, exactly. And the children are happy. Glað børn. Yes, and that makes it all worth it. Og tað er tað, sum gevur okkum hesa kensluna av, at tingini hava virði, ella at hetta er so, sum vit eiga at gera tað. The transformation. Vit síggja hesa broytingina. Yes. So that's it. That's what we're doing, and that's what Faroe Islands is doing. So, hetta her er eitt lítið sindur um arbeiðið, sum vit gera, Og tað, sum tit gera saman við okkum, við at tit senda okkum fígging. Yes. Í Føroyum. Okay, so this is what we are doing in Nairobi. So basically in Nairobi, it's divided into two schools. There's the primary, which are children from actually 3 years old up to 14 years old. So hetta er arbeiðið hjá okkum, sum eg havi tosað um. Tað er tað, sum vit gera í Nairobi. Vit hava tveir skúlar. Ein, sum børn koma í skúla frá tey eru 3 upp til tey eru umkring 14. And then this other is from 14 years old to 18 years old, the high school. Og so hava vit eisini tann her high school, har sum tey eru frá tey eru umkring 14 inntil tey eru í eini 18. Each school has its own head teacher and it is independent. Báðir skúlarnir hava sítt egna skúlastjóra og teir leysir frá hvørjum øðrum. In these schools, we have around 600 students. Og í hesum báðum skúlunum, so hava vit umkring 600 børn. Out of that, over 200, almost 250 are living in the school. Og av hesum 600 børnunum er tað eini 200, 250, sum vit hava búgvandi eisini. Because there are some situations where the children can actually not really live at home. Ja. Tí nøkur børn hava sovorðnar umstøður, at tað ber slett ikki til, at tey búgva heima hjá familjuni. Yeah, because sometimes there is, like, say they have abuse at home. Kanska hava tey eitt heim, sum er merkt av misbrúki av onkrum slag. Or they are orphaned and they have been living with a family who can't take care of them properly. Kanska tey mist foreldrini bæði, og so búgva tey hjá onkrari familju longri úti, sum ikki í veruleikanum fær tikið sær so væl av teimum. Yes, and then we take them into the boarding. Og so taka vit tey, og so búgva tey á skúlanum hjá okkum. Ella í okkara barnaheimi. Yeah, and then we have caretakers who take care of them, og her hava vit, act as moms. Her hava vit nógv starvsfólk, sum tekur sær av hesum børnunum, altso, sum tey, og eru mammur, ella. So, but always during school holidays, which are three times a year in Kenya. Men hvørt ár, so hava vit hesar skúlaferiurnar, tríggjar ferðir um árið í Kenya. Then we always send them to families or to relatives. So gera vit eitt øgiliga stórt arbeiði út av, at øll hesi børnini, sum búgva hjá okkum, fara heim til familju, ella onkran, sum er familja við tey. Sometimes we can look in the rural area. There's a grandmother maybe in the rural area. Kanska finna vit eina ommu hjá hesum barninum, sum býr langt úti á landinum. Yeah. So the mother is in the city, but we can go and track the grandmother. So during school holiday, we can travel with the child up to the grandmother. So kanska hava vit eitt barn, sum hevur eina mammu inni í býnum, men sum ikki kann taka sær av tí. Men so tá ið feriurnar eru, so ferðast vit kanska út á landið til eina ommu, sum tað kann vera hjá í feriuni. And then the child comes back when the school opens. Og so tá ið skúlin letur upp aftur, so kemur barnið aftur til okkara. And sometimes, like, or we look for someone and then we also support the families who are too needy, or like the auntie or someone to take care of them. Og onkur av hesum børnunum, sum eisini koma frá umstøðum, sum eru øgiliga vesaligar, so stuðla vit teimum heima, so tey kunnu taka sær av børnunum. Yeah. But it's so important for the children to really be also part of the community and not just grow up in an institution. Men vit seta øgiliga stóra av, ella vit vilja øgiliga gjarna sikra okkum, at hesi børn ikki bara vaksa upp í ein institutión, men hava samband við bæði familjuna og mentan í landinum. Yes, lokalt. So they really experience, like, they're part of society and the culture. Ja, so tey veruliga føla, at tey hoyra til, ikki bara á einum stovni, men í einari familju. Yeah. And then now also we have started now the college program in Nairobi, as I've said, with the Faroe Islands. Og sum eg nevndi, at her, vit tosaðu um at arbeiða í Føroyum. Ja. So umframt hesar báðar skúlarnar, so eru vit byrjað upp á ein víðari, ein yrkisskúla. Yeah. So the other part of the work is what we are doing in the rural area in Loitoktok. Men vit hava eisini eitt annað arbeiði koyrandi, sum er í einum landbúnaðarøki, sum er uppi í Loitoktok. So in 2011, a friend of mine brought to me in Nairobi, she brought a girl from Loitoktok, a teenage girl. So í 2011, tá kom ein vinur hjá mær, við einari gentu, sum kom úr hesum økinum, er 13 ára gamla, úr hesum økinum, sum eitur Loitoktok. Yes, and this girl had been running away from a forced childhood marriage. Og hendan her gentan, hon var flýdd, tí hon var blivin tvungin, altso sum barnabrúður, at gifta seg. She was so traumatized. Hon var so illa fyri. And I remember she sat in my house and she cried constantly. Og sum hon sat yvir fyri mær inni hjá okkum, so sat hendan 13 ára gamla gentan bara og græt og græt. Yeah, and I felt it. I really felt it so much. Ja, og hetta tók ordiliga fast á mær, hjá mær. So we took her into our school, into the boarding. So vit tóku hana, hon kom at búgva hjá okkum og ganga í skúla hjá okkum. And later on, two other girls followed her. Og stutta tíð aftaná, ella seinni, so komu tvær aðrar gentur í somu støðu. Yeah, so this is in Nairobi. So we decided that we should actually visit the Loitoktok and we should visit the families of these girls that had come to us. So nú høvdu vit fingið tríggjar gentur frá landinum inn til Nairobi at búgva á skúla, ella á stovninum hjá okkum og ganga í skúla hjá okkum. Og vit kendu á okkum, at vit áttu at fara upp og hitta hesar familjurnar, har sum tær hoyrdu til. So this is now, this is Maasai land. Og hesar her genturnar koma úr Maasai-øki. And people live traditionally, they live in huts. Traditionally, they take care of cattle and goats. Ja, og Maasai-fólkið, tað livir øgiliga traditionelt, býr í sånn her hyttunum, og tey taka sær av neytunum hjá sær. And this is the people that Sami was describing that were very protective of their community and hadn't allowed the missionaries to enter. Og hetta her er tað fólkið, sum Sami nevndi í áðni, tá hann snakkar um, at tey hava vart seg øgiliga væl fyri umheiminum og ikki latið nakran koma inn og heldur ikki trúboðarar. So we had some contacts within Maasai land, and they helped us now to organize visits with these families. Ja, men vit høvdu jú eitt sindur av sambandi við onkran, sum búði í Maasai-økinum, og tey hjálptu okkum so at koma í samband við familjurnar hjá hesum trimum gentunum. And first when I came there, I had no idea myself how to behave or what to do, because this was very unfamiliar to me even. So fyrstu ferð eg kom har til, so anaði eg ikki, hvussu eg skuldi gebærda meg. Tí hetta var púra fremmant hjá mær, og eg visti ikki ordiliga, hvat eg skuldi gera, sum eg kom upp í. Because I just, like, I would walk and there would be a group of men standing there in traditional costumes, like they would carry sticks and, you know, and they were gathering under trees and they were inviting us go and sit on stones under the trees, and then they were looking at us. Ja. So tað, sum hendi, tað var, so vit komu inn í økið, so stóðu nakrir menn har í traditionellum klæðum og við pinnum í hondini, og teir stóðu har og hugdu undir, í bólkum undir trøum, og teir sóu okkum, so bóðu okkum seta seg nakrar steinar undir ein træ, og so stóðu teir bara og hugdu. Yes. So I decided, and then they're all looking, like, to me to start talking. Og so stóðu teir bara akkurát og bíðaðu eftir, hvat eg fór at koma við. So I decided to take the approach to be utmost respectful and polite. So eg avgjørdi, at eg skuldi taka ordiliga so nógva sjarmu uppá, sum eg kundi, og vera ordiliga respektfull og høflig, so sum eg vendi mær móti teimum. So I just started, I thanked them so much for receiving us, and, you know, now we had their daughters, and it was kind of, you know, maybe they're very angry with us, I don't know. So eg takkaði teimum fyri, at teir høvdu tikið ímóti okkum, og eg visti jú gott, at vit høvdu tríggjar døtrar hjá teimum, og eg visti ikki, um teir vóru illir við okkum. Yeah. So I just had to, so we started there, we were explaining to the families who we are and how we had wished to be, you know, we were helping with education and with other tribes, how we'd also wish to help the Maasai, and we just tried to really come from a point of, you know, being low down here and respectful. So vit presenteraðu okkum sum nøkur fólk, sum søgdu, at vit hjálptu forskelligum við útbúgving, og vit royndu at vera øgiliga høflig og siga, at vit vóru eisini áhugað í at hjálpa Maasai-fólkunum við at koma víðari. Yes. Við útbúgving. So that approach worked. Tað riggaði openbart. So when we came this respectfully, we respected all the elders. They were like, okay, they were ready now to open up and listen to us. So vit komu og komu so eyðmjúk sum vit dugdu, og vóru høflig eisini fyri øllum teimum elstu í samfelagnum har. So opnaðu tey seg eitt sindur upp og tóku væl ímóti okkum. Yes. And from there, a relationship started with these families. Og faktiskt var tað út frá tí, at vit byrjaðu at fáa forhold til hesar ymisku familjurnar. So this girl that we had taken, the first girl, she was also traumatized that she couldn't see her family again. Ja. So henda her fyrsta gentan sum var komin til okkara, hon var jú eisini illa fyri upp á tann mátan, at hon bæði var flýdd, men eisini tað, at hon ikki slapp at síggja familjuna hjá sær aftur. Yeah. So we went to the father who had been giving her out in marriage, and she had insulted the father by running away. Ja. So vit fóru fyrst til pápa hennara, sum jú var tann, sum hevði givið hana burtur at giftast, og sum hon í veruleikanum hevði fornærmað, tí at hon stakk av frá hesari avtaluni, sum pápin hevði gjørt. Yeah. So we went to the father and we just talked to him and said, you know, that we have come on her behalf and she wished to see him again, and she also wanted his forgiveness and blessing, but she wanted to go to school. And we told we are ready to help her to go to school, but she really wanted to come also and see him. So vit fóru til henda pápan og søgdu, veitst hvat, nú koma vit hennara vegna, og hon ynskir øgiliga gjarna at sleppa at síggja tykkum aftur. Hon er øgiliga, tú veitst, hon er kedd av, hon fornærmaði tykkum, men hon vildi øgiliga gjarna sleppa at ganga í skúla, og tað er nakað, sum vit fáa hjálpt henni við, sigur Tórunn. Then, because we came like that, and the father actually kind of accepted, he was an old man, but he said he accepted this approach, yeah, and some other helped us in talking to him. Yeah. And then he agreed to meet the daughter, and another time we arranged for a time where we brought her back, and the father received her back into the family. So tað, sum hendi, tað var tað, at vit komu jú upp á henda mátan, so blotnaði pápin, og mamman hjálpti eisini til, at hann gjørdi tað, og hann vildi, lovaði at hittast við henni aftur, og seinni so fingu vit eisini gjørt soleiðis, at tey komu aftur í samfelag við hvønn annan. You see, this father, he had four wives and 36 children. Og sært tú, hesin her eldri maðurin, sum var pápi til gentuna, hann hevði fýra konur, og hann átti 36 børn. And she was the oldest daughter of the fourth wife. Og hendan her gentan, sum kom til okkara, hon var tann elsta dóttirin hjá tí fjórðu konuni. Yes. So that's how the mother also was so happy. Og hetta gjørdi sjálvandi, at mamman, Yes. hon bleiv øgiliga glað. And so we became very close to the family. So hetta bleiv ein familja, vit komu heilt tætt at. And another family which we visit, on the second visit, what happened is that when we came on the second visit, first they had not wanted to see us, but we went for the first visit, they received us. We came for a second visit. On the second visit, they were all gathered and they had slaughtered a goat for us. Á, ja. Tað, sum hendi, tað var tað, at fyrst so vildu tey slett ikki hava, at vit komu, men vit komu, og vit komu í samband við tey, og so aðru ferð vit komu, tað var ein onnur familja, eg tosi um nú, tá høvdu tey simpelthen slaktað eina geit til at taka ímóti okkum við. Then in that area, when we came and they had slaughtered the goat, they approached us and told us, "Do you know what? Instead of, like, taking Maasai children to help them in Nairobi, why can't you just come here into Maasai land and start a school here?" Og aðru ferð vit so komu á vitjan, so søgdu tey við okkum, altso, hví taka tit børn úr Maasai-økinum til Nairobi at senda tey í skúla? Hví koma tit ikki heldur her til Maasai-land at gera skúla fyri okkum og hjálpa okkum her? Yes. Now, in that area, they said the primary school was very far away for the small children, and they were worried that they will meet hyenas on the way or lions. Tí støðan hjá teimum var so í Maasai-landi, at skúlin, barnaskúlin lá so langt burtur frá har, sum tey búðu, at tey vóru bangin at senda smábørn avstað, tí at tey væntaðu, at tey kundu blíva álopin av hyenum ella enntá leyvum. So we thought about it. We didn't have money, actually. So vit spekuleraðu eitt sindur, vit høvdu í veruleikanum ikki nakrar pengar ella nakað at byrja tað við. So this was November and school starts in January. So after thinking about it, it's like, okay, we don't really know why this has happened, but maybe God has a plan here. Let's just say yes. Hetta var í novembermánað. Skúlin byrjar í januar, og vit høvdu ikki ordiliga nakra fígging ella nakað sum helst, men, og hetta var ikki akkurát tað, vit hugsaðu, men vit føldu, ok, hetta er høvi, hetta er nokk so sum Gud leiðir, so vit siga bara ja. Yeah. So we came back January 1st, like, and we thought maybe we'll receive, like, we decided we're starting with class 1, 2, and 3. So vit søgdu, ok, vit koma aftur í januar, og vit siga, vit taka tey yngstu, fyrsta, annan, triðja flokk. Yeah, and we hired just a couple of teachers. Og fáa onkrar, nakrar lærarar sum kunnu taka sær av tí. And we can just make some benches, and we said we can start under the trees. So vit siga, ja, vit byggja nakrar beinkir, og so hava vit skúla undir trøunum, skuggan. And we thought we were gonna get around 25 children. Og vit hildu 25 børn finnast har. But over 100 showed up. Men tey komu 100, ella meira enn 100. Yes. So, which was overwhelming. So we started the classes under the trees. The women came and they made some huts. They made some grass roof. So vit byrjaðu í skúla, settu beinkir upp, og tað byrjaði undir skúlanum, men so komu nakrar konur, og tær byrjaðu so at byggja sovorðnar skýlur, tú veist, ja, stráhyttur. Yeah, that was January 2012. Tað var januar 2012. Yes. So that's how the school started. Then later on we said there was a lot of volcanic rock around. Ja, og soleiðis byrjaði skúlin. Men rundan um har sum vit vóru, har lá nógv grót, vulkanskt grót. Yeah, so we started taking this, picking this rock to start and cement up, like a building with this rock. So vit brúktu bara teir stóru klettarnir til akkurát sum at stoypa inn í millum, so at vit fingu gjørt ein bygning. So, and then some friends of mine from Iceland came and he saw, and someone donated something for that building, another one came in with a roof, and so within the first year we had something going. Ja, so eg fekk gestir, og onkrir vinir úr Íslandi, onkur kom, hjálpti okkum við so bygninginum, og onkur annar gav eitt sindur av pengum. So høvdu vit tað, so innan fyri eitt ár, so høvdu vit í veruleikanum ein bygning. Yes. So the problem that, so as we started, we started learning so much about the Maasai culture and the problems they were facing. So meðan vit eru í Maasai-økinum, so byrja vit at koma at kenna meira til teirra kultur og til teirra, tað slag av trupulleikum, sum tey stríðast við. So what we also realized that, particularly in the year 2009, there was a huge drought in Kenya. Og tað, sum vit so høvdu lært, tað var tað, at nøkur heilt ár framman undan vit komu í samband við Maasai-fólkið í 2009, tað var ein ógvuslig turkur í Kenya. So they, some of them, they had, let's say, 300 cows. Og tað var nøkur av teimum, jú, Maasai-fólk, tey hava neytahald. A family could have. Og tey høvdu kanska eini 300 neyt. Yeah. And in that drought, they could remain with maybe five. Men av tí at so tað ógvusliga turkur var, so var tað simpelthen hungursneyð, og so kanska doyðu øll neytini. So tey høvdu kanska bara eini fimm eftir av teimum 300. Some families were left with one. Og onkur familja hevði kanska bara eina kúgv eftir. So, tremendous poverty had come in. So frá at hava verið kanska hampiliga væl fyri, so bleiv tað øgiliga fátækt. So before that, they didn't see in the need of an education. So í teirra gamla lívsstíli, so sum neytahaldarar, so høvdu tey ikki sæð so stóran tørv á skúlagongd. Yeah. But now, after the poverty, there was no other way but to hopefully now look to education. Men nú, tá tey høvdu mist sítt lívsgrundarlag, so sóu tey øgiliga stóran týdning í, at børnini sluppu í skúla. Yes. So, as we started also, we realized that there was a huge problem for girls and women in the community. Ja, og vit sóu tað, at gentur í samfelagnum her vóru øgiliga illa fyri. Yeah. In the Maasai community, the men are valued more than the women. Tað er simpelthen stórur munur á, at menn verða virdir ella hava nógv meira virði í samfelagnum enn kvinnurnar. So when a girl reaches 12 years old, like even 10, 11, 12, she will be circumcised and now she is ready to be given out for marriage. So tað sum er hendir fyri eina lítla smágentu í Maasai økinum, longur frá hon er 10, 12 ára gomul, tað er at hon blívur umskorin, og so er tað hon til reiðar at verða givin einum manni til gift, at verða gift við. Yes. But the girls, of course, it is very traumatizing. They wanted to go to school. Men tað er ikki tað, sum genturnar ynskja, tær ynskja at sleppa í skúla. Yeah. So now within the area, like, we also saw now we have to, like, we started adding the classes, four, five, you know, six. So frá at byrja við at bara hava fyrsta til triðja flokk, so løgdu vit sjálvandi klassar afturat, tað var fjórða, fimta, sætta, uppeftir. And then we just saw, like, we have to start a high school. Og so sóu vit, ja, veitst hvat, vit mugu eisini hava víðari útbúgving fyri tey, frá tey eru 14. Yeah, because if the girls don't have any chance of going to high school, they are gonna be given up. So viss skúlin bara er inntil tey eru 14 ára gomul, so verða tær givnar burtur at giftast. Yeah, so we did that. So tað gjørdu vit. So right now we are running also a primary school there and two high schools. So beint nú er støðan tann her í Maasai-økinum, at vit hava fyrst ein barnaskúla, ella primary school, fyri tey frá 3, 4 til 14, og so hava vit tveir víðari skúlar til tey 14 til 18. So I think in the area we have around 700 children. So eg haldi, students, sum støðan er nú í Masai-økinum, so hava vit eini 700 skúlabørn. Yeah, like that. Yeah. So that's what we're doing. Sami, do you want to add something about the Maasai area and the Maasai? So tað er what we're doing there? Tað er stutt um tað sum vit gera í Masai-økinum, ella Sami, er tað okkurt sum tú heldur at, sum skuldi leggja afturat tí arbeiðinum vit gera í Masai-økinum? Yeah, it has really, really changed the life of the girls and boys. Ja, tað hevur gjørt øgiliga stóra broyting í lívinum hjá gentunum og faktiskt hjá dreingjunum. Because being sold or being given to men at a young age was really, really serious. Ja, tí hetta er, at gentur vóru givnar burtur og blivu giftar so ungar, er eitt øgiliga stórt problem. Then the boys also being made to be warriors at a young age also was not a good way because they were lacking what we call education. Ja, og eisini tað, at Masai-stamman er ein krígsstamma, og dreingirnir frá heilt ungum av blíva vandir at vera Masai-krígsmenn. Er heldur ikki gott fyri teir. Yeah, so the schools has really, really made a very, very big change to the community around. So skúlin hevur virkiliga broytt teirra lív. Because the girls can run to school and get the opportunity to go to school. Ja, tí genturnar fáa møguleika at sleppa í skúla. Boys also, they cannot be warriors anymore. Nei, og dreingir, í staðin fyri bara at vera í útbúgving at blíva til ein krígsmann, so fáa teir útbúgving. Because at least now they are considering education as the first priority now. So nú er tað simpelthen broytt soleiðis, at familjurnar byrja at prioritera útbúgving. So this education also has made them, when they go back home, they are also respected that they have gone to school. Ja, og faktiskt er tað soleiðis, at tá tey so koma heim aftur í økið hjá sær, so fáa tey eisini respekt simpelthen bara av tí at tey hava fingið útbúgving. They can read newspapers to their parents. Tey kunnu sita og lesa avísirnar fyri foreldrunum, sum ikki hava gingið í skúla. At least they can know what is happening with the government. Ja, so tey vita, hvat hendir politiskt í landinum. So it has really, really made a very, very big change into the community. So hetta hevur broytt øgiliga nógv fyri Masai-fólkið. Yes. I think also there is a conception or an idea in the West that sometimes we shouldn't go into such communities and change their culture. Ja, og eg haldi, tað er soleiðis, at fatan í okkara parti av heiminum er tað, at vit skulu geva hesum samfeløgunum frið og ikki broyta mentanina. But a child or a teenager in Maasai lands really wants to get the same opportunity that other teenagers have. Men sannleikin er tann, at viss tú ert ein ungur Masai, so ynskir tú tær somu møguleikar sum øll onnur ung í heiminum í dag. Yes. So when you open up these possibilities for them to get an education and to learn about the world, So tá tú gevur teimum høvi at sleppa í skúla, at læra nakað um heimin, then you're also empowering them to control their own culture and take their own culture to where they want it to be. So gevur tú teimum eisini møguleika til at í sínari egnu mentan at taka hana víðari og forma hana upp á tann mátan, sum tey ynskja. You see, we also in Iceland and Faroe Islands, we have kept the good parts of our culture that we love, but we have also changed. We have developed from our grandparents. So tað, sum vit síggja her í Føroyum og eisini í Íslandi, tað er tað, at vit hava behildið okkara mentan, men vit eru broytt, men vit hava tikið nøkur av teimum góðu tingunum við, sum ommu og abbar okkara eisini. Yeah. So we would never want to, like, let's say, go back. We live without electricity. We wouldn't want to go back. Nei. We wanted to develop our own countries. And they want to do the same. They want to develop. They want to have some modern things. And then choose to have the good parts of the culture, the songs, the dance, the stories. Og líka sum vit ikki høvdu verið áhugað í at hoppa ein tvey, trý ættarlið aftur og ikki havt elektrisitet og liva tað nógv simplara lívið, so ynskja tey ungu fólkini í Masai tað sama. Og faktiskt so at taka tað við sær, sum er gott í teirra mentan. Yeah, so we are also ourselves, even as foreigners, or me as an Icelander, it's not possible for me to come into a culture or anywhere and change it. Nei. Og faktiskt er tað so simpult sum tað, at eg úr Íslandi kann ikki koma inn í eina mentan og siga, at eg havi valt at broyta hana. It is the people themselves who make the choice where they want their country to go. Og tað er jú veruleikin soleiðis, at fólkini, sum eru lokal, tað er tey, sum velja, um tey vilja broyta, ella hvussu tey vilja hava teirra øki ella land at vera. Yes, exactly. It's only that with the young people and the girls, we are giving them to help, the help they need to make the changes that they want. Tað, sum vit gera, tað er, at vit í veruleikanum gera tey før fyri hesar ungu genturnar, vit gera teimum nøkur val í lívinum. Yes. And that's what it is. And they welcome us, and it has also the visits that they have been receiving, like we have been going there with teams from Faroe Island. Yeah, okay. And Faroe Islanders, like, we have made cultural exchanges. Og tey taka væl ímóti okkum. Vit hava havt nøkur lið her í Føroyum, og tey hava tikið væl ímóti okkum, og vit hava givið eitt sindur av okkum, og tey hava givið eitt sindur av sær. Yeah. So, and it's a tremendous exposure for them to meet people from other cultures. So bara tað, at tey sleppa at hitta fólk frá øðrum mentanum og møta øðrum mentanum, er ein veldigur fongur fyri tey. Yes, and they, like, they love it. They get so excited. Tey elska tað, og tey blíva so spent. Yes. This has been a long journey, and it has been hard for us. I cannot say that this has been easy. Like, we started together, we started in our marriage living with street kids. And we just started, like, in a small house, then I added another house, and it has been a very long journey and a lot of hard work for us. Hetta hevur verið ein long og hetta hevur verið ein hørð ferð fyri okkum at koma her til, sum vit eru í dag. Sum nýgift, so búðu vit saman við eina rúgvu av gøtubørnum, fyrst í einum lítlum húsum, so einum størri húsum. Og hetta hevur verið ein ferð, sum hevur verið spennandi, men sum eisini hevur verið trupul á nógvar mátar. Yeah. And but the only way that we were able to do all this was that people came in to help. Ja. Men tann einasti mátin, sum vit hava verið før fyri at útdenta hetta arbeiði, tað er tað, at vit hava fingið fólk, sum eru komin uttanfrá, sum hava hjálpt okkum. Yeah, it's like we ourselves can't do all this. Vit bæði sjálvi, vit tvey, vit kunnu ikki gera tað stóra. So it's like the people, now it has been people in Iceland and people in Faroe Island and all that have come up next to our shoulders to help, to make this happen. Tað, sum vit hava upplivað, tað er tað, at fólk bæði úr Íslandi og úr Føroyum, tey hava partnað við okkum og hjálpt okkum at útføra hesi tingini. Yes. So right now, like, we also want to encourage people to be a part. Ja, og tað, sum vit eisini ynskja at gera, tað er sjálvandi at bjóða fólki at taka part í hesum arbeiðinum, sum vit standa í. Yeah. So our, like, main leader here in the Faroe Islands is Hilda Widerøe. So okkara leiðari her, ella tann, sum tekur sær av arbeiðinum í Føroyum, tað er Hilda Widerøe. Yeah, and that it goes through Miriam Women. Og tað verður so fasiliterað, ella tað verður so gjørt ígjøgnum felagsskapið, sum eitur Miriam, Miriam. Yeah. So Hilda is coming to Kenya all the time. So Hilda, hon kemur forbí Kenya fleiri ferðir um árið. Yes, and to implement the work, do the work with the women, and to oversee also what we're doing with the kids and the Faroese sponsored children. At halda hond í hanku, ella implementera hetta arbeiðið við kvinnunum, yes, og eisini við børnum, sum blíva sponsorerað í Føroyum, at hon arbeiðir tætt uppá. So I so want to just also encourage the Faroese people to help Hilda. So eg ynski eisini at eggja føroyingum til at hjálpa Hildu at hjálpa. Yeah, through the Miriam Women. Ígjøgnum felagsskapið Miriam. Yeah. So she has children that we have chosen, like, which are now belonging to Faroese, that if someone wants to sponsor them from Faroe Islands. So hon hevur í veruleikanum ein bólk av børnum, sum hon akkurát sum hevur sett til síðu, sum er, viss vit hava stuðlar í Føroyum, so fáa hesi børnini eisini møguleika. Yes, exactly. And women. Some are sponsoring the women also. Eisini eitt program, har vit kunnu stuðla kvinnum. Yeah. And I also want to just say that I feel like just as Christian, this is the best way to express our faith and our religion. Og eg vil eisini siga, sum trúgvandi, so er hetta tann besti mátin, sum vit fáa at úttrykt okkara trúgv uppá. Because, like, Like what Jesus says, what we do to the smallest one, we are doing it for Jesus. Sum Jesus lærir okkum, at tað sum vit gera móti teimum minstu, tað gera vit eisini móti honum. Yes. And maybe also, when things settle with the situation we are in with the coronavirus, you can come. Og kanska er tað eisini tú, so viss tað er alt hetta her korona, vónandi verður yvirstaðið skjótt, so kanst tú kanska eisini vera við at koma at vitja okkum í Kenya. Yeah, yeah, because there are so many Faroe Islanders that have been coming, and we love it. Og tað hava longu verið so nógv fólk í Føroyum, yeah, sum hava verið á vitjan, og vit elska at fáa tykkum á besøk. Yes. So that's it. So, yes. Tað er tað, sum eg havi hug at siga í dag. Yeah. I also just want to say that we are so grateful. We're so pleased and we're so impressed with Faroe Island doing all this. Og vit vilja eisini gjarna sleppa at úttrykkja til síðst, at vit eru so takksom og vit eru so imponeraði av, at tit í Føroyum hava tikið so góðan lut í hesum arbeiðinum eisini. Yeah, it's a small country, Tað er eitt pikkalítið land, but achieving so much. Men sum hevur, yeah, kunnað nátt so nógvum á økinum. Yeah, so, yeah, that's it. We just want to say takk, Føroyar, for alt, for the, you know, receiving us here and being with us. Ja, so vit ynskja bara at takka tykkum, takk Føroyar, fyri at vera saman við okkum og taka ímóti okkum. Yes, that's all, yes. Anything you can say to Faroe Island? Thank you very much. Men tað er nakað at siga um Føroyar. Ja. Og Sami sigur túsund takk. Thank you very much. Yeah. Yeah. The help, the coming that they are coming to Kenya to see the work. Ja. We just say thank you. Ja, bæði hjálpin sum kemur sendandi, men sanniliga eisini tað at tit koma til Kenya at vitja okkum. Yeah, that's all. Welcome again. Men tit eru væl afturkomin. Yes. That's all I can say. Yeah.